សូមនមស្ការលោកម្ចាស់គ្រប់អង្គអ្នកចូលរួមមើលខ្ញុំចម្រើនពរដល់ញោមប្រុសស្រីដែលកំពុងចូលរួមមើលផងលោកម្ចាស់ឬក៏ញោមដែលចូលរួមមុនចូលរួមមើលមុនញោមជួយខមមិនប្រាប់តិចស្ដាប់សំឡេងបានល្អអត់ ហានជួយខមមិនប្រាប់តិចមិនដែរស្ដាប់សំឡេងបានច្បាស់ល្អដែរថ្ងៃនេះមានលោកម្ចាស់ចន់អង្គចូលមើលណាក្នុងកណាស្គាល់ចន់អង្គដែរទៀតនៅភ្នំពេញជួយខមមិនប្រាប់តិចទៀតមើលស្ដាប់សំឡេងបានល្អចាំកណានិយាយវិភាកឲ្យមើលពុទ្ធសាសនារបស់យើងជាតិរបស់យើងណា ដល់ពេលចឹងការនិយាយរឿងចឹងចឹងវាមិនមែនជារឿងបកណាទេក៏មកយល់ថាការឡាយបែបហ្នឹងវាជារឿងឯកជនវាជារឿងរបស់បុគ្គលណាវាជារឿងរបស់សាសនាយើងរឿងរបស់ប្រទេសយើងក្នុងកណ្ដាលគ្រាន់តាជាអ្នកចូលរួមចំណែកហើយការនិយាយនឹងទៀតសោតរាល់ការសម្រេចសន្និដ្ឋានថាបែបណាបែបណាហ្នឹងវាគ្រាន់តែជាអត្តនោម័ត ពាក្យថាអត្តនោម័តនឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យថាជាការយល់ឃើញប៉ុន្តែក៏មិនមែនចេះថាអត្តនោម័តដែរមុននឹងអត្តនោម័តវាមានអ្វីដែលលើសពីអត្តនោម័តនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាយើងវាមាន4ទី1ហ្នឹងគេហៅពុទ្ធដីកាសម្ដីរបស់ព្រះសម្ដីរបស់ព្រះនឹង1បន្ទាប់មកទៀតគេហៅថាមហាប្រទេស អាចរិយវិទ្យហើយនឹងមហាប្រទេសបើហៅក្រៅបានអត្តនោមតិខ្ញុំកណានិយាយតកតងក្នុងពុទ្ធសាសនាដោយសំអាងលើគោលការណ៍សំអាងលើពុទ្ធិកៈរបស់ព្រះហើយនឹងការពន្យល់របស់ពួកព្រះរហន្តទាំងឡាយគ្រាន់ថាមិនបានលើកឡើងថានៅសភៅណាតែប៉ុណ្ណឹងបន្ទាប់ពីនោះមកក៏មានអាចរិយវិទ្យក៏មានមហាប្រទេសមិនថាគ្រឿងសំអាងហ្នឹងយើងយកពីទៅនេះ ពីតំណមកប្រៀបធៀបហើយនឹងអត្តនោម័តដែលការកាត់សេចក្តីរបស់ខ្លួនឯងដែរនៅក្នុងថ្ងៃហ្នឹងដែលញោមញោមអ្នកចូលរួមមើលសូមនាំអាត្មាក្នុងនាមយើងពុទ្ធសាសនិកដូចគ្នាអាត្មានឹងនិយាយថាតើចំណុចទាំង 5 ប្រភេទចំណុចទាំង 5 យ៉ាងដែលបានដាក់ទៅជាប្រធានបទណាទី 1 ការឲ្យសុខ ការឲ្យសក់មានន័យថាម៉េចមានបុគ្គលនឹងជាអ្នកធានាឲ្យសក់ឲ្យទៅតាមរយៈដែលមកខាងទៀតមិនចាំបាច់សាងទេគឺមានមកខាងទៀតនឹងជាអ្នកធានាអាអាងសំអាងទៅលើស្អីស្អីរបស់ខ្លួនយ៉ាងម៉េចហិចសក់ឲ្យតើបែបហ្នឹងមានពុទ្ធសាសនាអត់និយាយស្រួលស្ដាប់ថាតើក្នុងពុទ្ធសាសនាយើងនឹងមាននិយាយពីកន្លែងណាដែលមនុស្សមិនចាំបាច់ធ្វើទេស្រាប់តែសក់នោះមានមកខាងទៀតជាអ្នកបុគ្គលឲ្យបានអញ្ចឹងណា ដល់ពេលទី2ហ្នឹងនិយាយពីរឿងបុគ្គលនេះឲ្យសុខតើក្នុងពុទ្ធសាសនាហ្នឹងយើងនឹងមាននេះមាននរណាដែលមាននិយាយពីនរណាដែលជាអ្នកចេញមុខក្នុងការធានាសុខទុករ៉ាប់រងសុខទុករបស់គេឲ្យសុខណាការសុំសុខនឹងទី2ហ្នឹងគឺការសុំសុខតើការសុំនឹងមានទេក្នុងពុទ្ធសាសនាមានចេញពីការសុំសុខទេដល់ពេលទី3ហ្នឹងនិយាយពីការធានារ៉ាប់រងតើមានទេធ្វើបែបនេះទៅឲ្យមានបុគ្គលមករ៉ាប់រងថាធ្វើអញ្ចេះបានអញ្ចេះហ្នឹងតើមានទេក្នុងពុទ្ធសាស
bò nông phụ thật nam miền đấy là về chúng nói tìm pram đấy này dây ông pi tệ tông rừng chùm nước màu bìa rừng ba rừng mây rừng sấy nữa nè à tầng ngoài nó đại hội chúng mô tha avatar chạm mơ tham bây giờ về tha avatar ta nông phụ thật nam bàn giấy để ông pi bắp bột ong dương tới miền là na chỉ tua tang chỉ tua sấy chùm nô oi bắp ong là chắc nữa nên chỉ chấm nô tu tà sanh này ai nhớ rốt châu tập bằng ta ấy chẳng là tu trường tu chui nước ta miền đấy pro hết ấy ban chỉ trường dây đường ổn đừng phải chạy bỏ phải hết hàng đam tình nhộm đời xa tha miền nhộm nè châu rùm sẽ đập tham ấy còn nơi tham miền mình tơ lòng rừng đừng cả lại bỏ tham mà mình bạn sẽ đập rồi mình sẽ mang thế nhộm này bạn vô lòng rừng ổn đừng hỏi mình bị bạ thế cô mình chạy bạch đập thế
Thầy xâm rạp nhôm này nơi miền bình tơ nông rương nó còn sẵn nào xông hỏi miền ca bình chùl. Chúng nói từ bốn này nhôm, dây thử đồ sạch đập. Thầm ai chẳng đồn dây bia xa, thầm ai mình lực bà lấy tế. Nì dây thả ta nông phút ra sẵn nào dưỡng miền ca bà cô lọc. Ca bà cô lọc. Dây thử đồ sạch đập ta đè nẹ nà môi trơ ca cái đây sọc. Trơ ca rộng đọc tối xa bà rụt tờ mặc hàng tết mặc hàng nâng đa tố chỉ nẹ ai sọc. Ta nông phút ra sẵn nào miền vị thi tế. Miền bộ cô lọc tế. Miền bộ cô lọc nẹ ai sọc đồ dương chập là bỏ ai chắc nè. Rồi có miền vị thi xâm rạp ai sọc tên đầy mặc hàng tết ạ sở cam mình thơ mình sang hẹp bìa. Ta ở miền ấy nơi nông phút ra sẵn nào. À tròn cái lấy nó thamai cho dây bởi rương ca sẵn rồi tận tình. Phải chỉ bà bò là khá hai ta mơ. Rương ca sẵn rồi tận là nhông. Bà tốt bây lông này dây cao cao. Bình tật bình đầy than chế than dông miền kê. Phải dụng bà thà vì ọt chế bà cháu xây tế. Bàn tay bộ rơi sát khám ai dương nơi tạc. Rốt tờ râu rương nâng mần lê tê. Vì miền mù là hẹt. Vì khăn nông bảo vệ. Vẫn là thamai cho dây thà ta. Nông phút ra sẵn nâng miền dây bởi rương ca sẵn rồi tận. Sẵn rồi tận sọ bỏ đi bỏ nu à lần dây ôm sau tất ao ở cung và chọc duẩn ao kia tha ao vật thụ xạ sệt ao la ao mật lưu ao bơi ao sai cả tha nữa à vật thụ xạ sệt à là vật thụ cầm nan vật thụ ăn độ sao vừa đi chẳng tới cả sâu plom cả sọ cả bậc cô tới đòi vì thế nào mỗi tháng nó Buddha sanh nó miên vậy đấy. Nơi trong chúng nói chúng ta bỗng đáy thầm ăn lươn cầm phí bà viên này bằng tình chúng. Nơi khốn bà viên này lộn dành chè. Lăng dương sẽ đạp viên này dân là bị khâu mạc cồng. Miền bị khâu mạc cồng nâng lộn châu từ cắn tế hành ạ sọc. Đó bên ạ sọc mà đông nóng nè. Còn vì màn toàn thì dô thoa dô a sê xì chùm rơ nông bút đá thân à thì còn là thám miền thực đây chỉ đá thà khốn bị khâu nè bỏ tới bát lò. Hãy còn nâng miền chê tần á nông ca thoai tiền. Bác cô này, bác cô nó bác kênh lộ. Hào giả rương ca chua chùm bẹ. Thực đau xa xa rây bọc quát nóng viên nơi miên nóng chật. Bác nế vừa màn toàn vô đăng ấy nó. Đào bê dân của chết. Ta tiêm tía xong ai lộn nâng ai ni ai nó thực quát. Đào bấy đó là xa rây xô xa đầy. Đào thân ạ mặt bạch với xong mà trăm thạ ba lụm chăm mần thư ấy. Thế bác con này dọc đáy lục châu tật ta lăng ai nhầm gần an tích mau. Bác miên con trai khá nâng cái chồng. Bà là tực xoay bị lốp nữa. Nè khá là dù thà sĩ bài xoay bị lốp bàn dê rây. Khá là dù thà pra gần nát xoay bị lốp bàn dê rây. Khá là dù thà bởi bàn dâu tực hỏi lốp. Sao chạy bàn dê rây. Khá là dù thà bởi bàn dâu tực hỏi bởi lốp. Mình sao chạy cho xong trầm thà dâu đáy dân lụa. Rư thà dâu xoay nà mùi bỏ đạn. Châu nông tực tờ lăng hỏi ai mô tơ vi ca dê rây. Cái dù lần chẳng này nhu. Và sao bà lốp bàn phơ rương nâng đo vì thôi ai phụ kia thì bài chật chẳng hết á đào pe giống nơi khôn cả lần này đại thai nè sọc vô thà bài nâng chia mảng cốt hao chui rụng đo cái đây tục lời chật bỏ phụ kia bán lúc ăn rồi nhạt nơi khôn vì này bài này lúc thà phật dân ba miền nè sọc nà mùi trâm mà thà này môn lô tơ hao nâng dâu tật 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 mà tật dân tơ nâng đạo ơi lô tơ xôm lùng cha lục đại trôn thịt mò ơi con cha ấy bàn. Giờ tôi bà bà ấy chẳng. Cái kết thật thôi bà bà nâng tới ai mình không bị bà. Ai mà nụ đài nơi xo bị lục nó bị bà tới vì thật bài chật vì thật càng chẳng. Mình bạch thơ ấy tới trâm ta lục đài chỗ tật nâng tới. Trâm ta dọc đài bà tật nâng tới bộ kỳ dô thà thơ bà bà nâng tới vì chi xa rây bỏ ra bộ kỳ. Nơi khăn cả rần này bà bà nâng này nhu. Bà tụ bây ca dô bò nẹ sọc nâng vì mình toàn trâu tùm nâu. Vì ọt xong bà cọp ở đây. Tại ca thơ bà bà nâng nơi khăn lẽ khăn vì nơi toàn khóc thì. À, nâng dây vừa rương bên đây nè, à, toàn dây vừa rương cua xóm rương mình cua xóm khóc trời bẹp. Thà chuỗi đọt tật thệ cái ớt ơn dây. Dây thà prasân ba trăm thà dọc đáy lục châu tật tật. Rư thà nẹ sọc nà kì tật ca xế rây kì kra gầm ra lại lục đá. Lục cháu ấy đá chuẩn đi tức bàn xế rây đo côn cháu á cậu đá chuẩn tật. Prasân ba kì dọc tật tật lưng mộc đá ở lục đáy anh tính tui có lục tật. Tập hẳn đang cốt nâng bên đây nè nhu. Tập hẳn đang ai anh đang ba này dễ tẹt tông rừng khá sầu tật con tái một đo pe sập thằng ngày cả lần này để lục chập đam tua ca sông bò có âm pi nè sọc hói bạch đi bạch nụ ói nè tì môi vừa bị chôm nó cà khò nông này viền này nơi con non có nơi con non viền đấy bộ
nè sọc này môn tư can tết lô mình ai thôi ca cả lo tất đại ca lược đại lược trường bài đăng tề nó không mùi mà giang tiết ca sông nơi bà đạp đất ca ca đại kỳ bộ cọp thà châu thôi bà đạp đất bài nó hơi lục thôi tới thôi từng môn bài nó có một trời tiền dân rò ca sau tất rò lấy đồng oan nó về chia tê đề chan vị chia đại bộ phút bảo màn hạn ca bà đạp rộng đời tất á miền được nó bà sâu không bị nầy phong à đây này dây từ tạm chậm bạp ở toàn dây bường hai phò đang bây giờ dây tạm chậm bạp thà nhưng sao bây tuần mà dây đi bảo bảo sao đạp thì trong dây thà tiện tâu nâng rướng sau tập sợi ấy ta vì khẩu xa mà đấy ai phơi bán cầm đặt nà bà sản bán nữa sọc dô pha thơ bài bình nâng tự bán thì đây đó quát lục ai phơi bán trăm thì dọc đầy lục châu tự tật này dô mà dô tự anh nói bởi kia dô thắng con cháu nó bị tìm tiền dân về tựa ca dân thơ dân tự kỳ tựa bài chặt đi con nói à nụ cửa thì tự trăm tựa ca dọc đầy lục châu tự tật lấy phần nâng chạp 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 rồi nhỏ tự vinh giờ thơ ấy thơ tự bọn nóng mình không nóng vì này thì bọn nóng nó nhúng tại ta chiến đo cả bài chiến đo cả pro là hồ đo miền cả đạ cả ấy lô pro prum miền cả đạ sấy bỏ ấy lô can tiền và tiền ấy tổng quan nó ro cả thôi bài nó cứ khó nó không vì nấy thầm đạp lô à lấy dơ mơ này gì bờ đường hạt hồ ta ro cả thôi bài nó vì chậm ra đo nợ sọc bật mệt ọt mấy gì bờ đường chậm bắp nữa gì bờ đường chậm bắp tha thôi bài nó khó hỏi à lấy mơ gì bờ đường hạt hồ ta ta cả thôi bài nó chậm ra đo nợ sọc ọt tê mũi này nhung rương cái đây sọc phơi chất á về tẹt tông nó cái đây sọc phơi cài về để nhôm miên miên ca chừng yên chừng o chất cả đau cả hai chất tiền tê như là xem là sam đại đâu sập bịch sập bơ mua mỡ nhôm châu bên đất mưa hạt bảo vệ ô thọ tham ăn dây bờ đường mua hạt khla khla đại tẹt tông được nông dân cùng bao nhiêu và sang bao sọc mùi cro này nhôm ca khoa lui chài ca khoa bài tập hộp cột cồn ca ru nơi không sát than tì đại vi mình cọ cả đầu hà cho hà pleียง cro khang quê thơ ca thun hù mau cả nọt bạc cầm lăng chum ngư tràn rộp ram rải từ căn mình tì pet mình thần địa âm vị sê ba sa thiên nạp bỏ rọt lôi có khoa khát à tầng oan nâng à tầng oan nâng đại vi cát lang từ lơ cai bỏ nhôm đúng không vì chìa mù là hạt trong bòn đại thua ở chất bao dương bảo bạ át mà tham đuôi mình bảo bạ dù là tên này nhôm xâm rạp nhôm này miễn ách mình bảo tẻ rương này bảo tay xâm rạp nhôm này có rõ đôi dọn miễn ách bảo bạ dù là vì chìa rương bò trừ à rương chế ta mua màu chế tẩn tiền tên chế ta đã xem là xam chất chế tẩn đẹp đông cả đau cả hai mình sợ cho xâm rong khả nê à rõm sợ nơi nóng luôn ấy đúng không nè đêm sợ lụ bọn mình là hỏi át ăn ổn này nhôm miễn mù là hạt cứ mau ông pi cái đây sọc phơi cài năng vi ở sam bờ tiề u thô đôi nẹt chỉ bẹ lùi kê chẳng nhung nẹt chỉ bẹ lùi kê nhung xu nhung đa xu rồi nẹt chỉ bẹ lùi kê hỏi ca prạ chế tật lạng đầu xì bong rụng luôn hoàn toàn ta cái đây sọc phơi chật miệng ọt ọt miệng đấy nè từ thôi với thi bạch na cái đây ao ta nợ đăng luôn thà à tham ai nợ chỉ bẹ lùi kê hỏi cái tia là hôn à bà mình đâu nó mình chế mà thế vì mình sao chỉ tục vào màn đi mà nó phụ khá chơi khá chơi chơi kê dân tư xì chai phật à lùi chơi bò kê mô nâng vô tư lên bia phật xa rai dân là thơ đụi miền prạ vò liên làm rạp xong kê dân nè kê mà tia tư cửa rốt kênh tư ở chơi khá tiết đó là kê chụp tia tư cổ mà tia vinh mô đằng thơ kê mô tia của buôn cài tia dân tư rô nơi dân tăng bộ làm khá mà chơi khá kê tiền này dân ai cũng dài ghê dài gần đi vân mà nó đầy miền hệ rệ màn tích này nhúc mà nó to cho nó xây kê sao ta phải làng ca xo mà rối chứ nè bê kê mà tiêm mà đông đông vạ chất đó nhỉ này kê gầm non ngay tì tiết màu à mà đông bị đông đọc ra cho mùi kê mà vô kê xong kê chăm ngay này chăm ngay đâu kê cái thơ mốc xoay thơ ai nó cũ mà đang chỉ trời thơ mốc dăng mà cho mùi nó mà chạm bấm non nó à thằng ổn nó á đại chết thơ thôi ở chất nó vì mình sử dụng ca chú lúc và cái này nó cổ xa tích cả đau tích cả đau nó có màu bị rương ổn nặng đai này nhôm ba nữ gì sẽ đọc ở dưới đáp tham màu còn phí phải bỏ sân cung mình rối chặt mình dọc tê này nhôm sân cung mình rối chặt mình dọc tê à tròn cái này nó dương mưa dương châu mưa thua cà priệp thiệp bởi viên bồ rọt khmai dương nâng bồ rọt nực nông bởi tê đại kê miền cà áp vọt sẽ tự kịch của mình bên tham mà nó ở thầm miền si miền trái sẽ tỏ cả tục tê cư miền cà tục được nếp văn tác ba nữ gì bởi rương cái đây tục phải chặt đại ca trên vì đường cái nó phụ kế cũng sợ miến này bởi chìa bộ rọt kế cho đang sợ thả này nhung bởi chìa bộ rọt kế
cái sọ thà cái miền pê với lấy phía trên cái rìa rìa chất bọc kia để chẹt cái mình sơ mùa mà cái arom bọc kia nâng nâng khốn cái miền arom cầm san cái miền arom dập bay sạch chiêm bọc kia của sọ thà bên nhôm mưa ấy mình vô như mưa từ sạch chiêm mưa từ một mọt cái từ mưa tả dụ châu hà châu hoa cái nơi miền cầm lang spi xã cả đô đa lên sọ mai làm phnom cho phnom miền pê với lấy đa lên cầm san à thằng oan nó việc cá chạy nhầm pi bà để bọt thằng cung bọc kia là o đập về dương tre tạm biên rừng nòng chặt đầy mình lụa bọ mình hói nó có vật tẹt tàu đường gì chọc nó là nhôm mua hai trăm bom bao viên đây nè đào pe lần trước á nhôm mình chập ở tròn thằng hai đấy mang thì chặt anh chết tàu với cả đây cả hai chết tận tiền tên chết tàu à sa và so lắm nhôm mình bàn chập mua hai bao viên nhôm chết tập nâu cật từ nòng rừng không thành nâu và hai chỉ màu pin tre và hai chỉ màu pin do màu pin đồn ta màu pin kru màu pin pri màu pin màu màu bị toa đi toa nô màu bị bạc màu bị bồn nhóm chơi tập nâu cận đây mình mơ hai bao biến này đào pe lên trong tới chập đá mà từ đầu lục sáu tật ở lục pro ao ở lục sáu ở lục bạch châu từ bạch chuan từ bạch châu ba đồng mây từ sông đi sông nô áo chơi từ vô tha cô đạt na nó miên một cô đại miên làm nát non ca ao sọc nhà đất mà chọn vậy ta ta ca ao sọc được không cô đạt na với nó miên ọt hay là ca ao tục cả ao sọc nó cả ao tục đòi mà khang tiệt mình bàn sàng sao mà khang tiệt bùng miền sàng hạt sọc sao mà khang tiệt ao thì mòn ta miền rừng mền ọt ọt miền thế này nhóc ọt miền này và bột ong dưỡng ta đang thua từ bông này nhóc thầm đáy thầm mà chạy cặp ở bát tân ạ sâu và tôi bị thầm đáy thầm mà chạy cặp ở bát tân ạ sâu thấy nè vì khâu đại trình từ bồ thua môn kê từ bông cứ bệ thế ra và niềm an sở trị tập thể lâu trình từ bồ prap nữa sọc tham bây giờ prap mình nộp mà nhẹ thả ôp tê xạ xa rảy bọt nước nè lúc thả bà bút đại chỉ cừu bọc nhóm bà ông xung đánh thả vầy vầy cừu giang cá trình phía hẹn nhóm phát áp bây toàn nhóm cô ca nông bút thả cư nhận rô vầy vầy cừu giang đại vì miền tiền sọc tiền tục tiền lo tiền cọ tiền cụ tiền tiếp cừu bụp hết cừu bạc rô vầy vầy đại vì cả làng rô vầy vầy đại vì miền làng bẹp đi bẹp nụ rộp rồi rộp liền chùm phục tăng oa nóng sơ tầm miên mùl hẹt thoa tầng lái cà chè nhóm phí hẹt hai rột lột tờ vinh lúc ta rột hẹt nhưng sao đạp với tôi nè à vầy vầy cực giang cà chênh sơ tầm miên hai đây à vầy vầy cực giang cà mau có sơ tầm miên hai đây đại đại vì miên vị trầm miên nóng phê lớn nữa vọt tầm miên bảo vệ đại miên nóng phê lớn nữa sắt tầm miên hai miên tầm na đam tơ bảo vệ ta làm nạp nạp bảo vệ máu bánh hà nơi tròn than này ai rộp hai bảo vệ mình khơi nhập vào đâu hai à tầng o nắng ai chỉ được lột từ vinh miền nam mùi thề thì ai chỉ được lột từ vinh bàn tầng o miền hai non mấy cá có ai chỉ được lột từ vinh bàn này mền che tàn chẳng lâu tì vẫn rò ca ca năng ca được lột bảo vệ năng sắt tầm miền hai tầng o hai lúc an thà prapu đại chỉ kêu bọc nhóm nữa ông đại chia pram ha samana nưng thoa đại ông sầm đai mọ cứ sầm đai tại bơ rương hết hay nưng phơ hay nưng vị thí rum lột hết nưng pần nưng cút ឥឡូវអាត្មាសរុបគតិបន្តិចតើពុទ្ធសាសនាយើងពុទ្ធជាគ្រូអង្គយើងព្រះអង្គសំដែងធម្មទេសនា45ឆ្នាំកំពីមកកំភ្លុះនេះបើនិយាយស្រួលស្ដាប់តើពុទ្ធនិយាយពីអីទី1ព្រះអង្គនិយាយពីថានិយាយពីរឿងហេតុអ្វីវាដែលកើតមកទាំងអស់ហ្នឹងហេតុបើវាយ៉ាងម៉េចនិយាយអានេះមកពីនិយាយអានេះមកពីនិយាយអានេះមកពីនិយាយអានេះមកភាកធំគឺនិយាយពីរឿងហ្នឹងដល់ពេលមកភាកទៀតនិយាយពីវិធីរំលត់វានេះអានេះអាកើតមកអញ្ចឹងរលត់ទៅដីសានេះអាកើតមកអញ្ចឹងរលត់ទៅដីសានេះកើតមកមកភាកដំបូងកើតមកបែបនោះដោយសារនេះបើវារលត់ទៅដោយសារនេះនឹងភាកទី2ដល់ពេលភាកទី3និយាយពីដំណើរដើមតោងហេតុនឹងផលវាប្រស្រ័យគ្នាយ៉ាងម៉េចវាធ្វើការយ៉ាងម៉េចនិយាយតែ3ចំណុចទេខ្ញុំយើងជាពុទ្ធសាសនិកបើស្ដាប់ធម៌ឲ្យមិនយល់ឲ្យដឹងតែ3ហ្នឹងទៅថាពុទ្ធជាគ្រូរបស់អញពុទ្ធសាសនិកនិយាយតែ3ចំណុចទេអពុទ្ធសាសនានឹងនិយាយតែ3ចំណុចទេហើយអញជាពុទ្ធសាសនិកជាកូនចៅព្រះនេះត្រូវយកគោលការណ៍ទាំង3ហ្នឹងត្រូវយល់ពីកន្លែងហ្នឹងហើយយកគោលការណ៍ទាំង3ហ្នឹងមកអនុវត្តក្នុងជីវិតពុទ្ធអង្គយើងបានសម្ដែងថារាល់អ្វីៗគ្រប់យ៉ាងសុទ្ធតែកើតចេញមានហេតុកើតចេញពីហេតុមានហេតុនាំឲ្យកើតដល់ពេលវាសាបសូន្យទៅវិញក៏មានហេតុរបស់វាដែរហើយអាហេតុនិងផលនេះវាធ្វើការយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចអញជាពុទ្ធសាសនិកហ្នឹងគួរយល់អំពីរឿងហ្នឹង
và tốt ông bị đăng bị hại và tốt bị đăng bị phò đăng bị vị thi này cả thôi cả bảo vệ hỏi group giang nửa lời đại bậc luôn ai chỉ để ăn vượt sau con đường tốt cứ nửa lời luôn ai đó à tròn cái lại nó tham trong dây tha ta ca sao thực nhôm chết tự vô thay con nói đâu xin làng tới chết tạ nạ cru xa chết tự chuột đi cháu chết tự lụi là bỏ lớn chết chết tia chết đi chết nô rô xi chết tự khát nâng nâng cáo đó nè nâng cáo ta vậy để có bông ta cáo thế nè vọt tầm miến á miến á anh đi pho anh nô pho ôi bằng quỳ rọp rạp lâu với ta xem ó mà dập hơ cái gì bị tốt bỏ quần bằng quỳ để rọp rạp lâu mình pro bên đất mơ tha vì mau bị say giờ là tham gia gì cho tha bởi chỉ cài vô bỏ tham ăn tha à tốt bỏ nhôm chẳng mà mát đây nhôm cho nam giờ tôi uột rạp lâu than giống nữa giờ tôi rạp lâu để rọp rạp lâu nó tăng ó nó mau bị bại bỏ tăng cung thế này nhôm tiệt tao nó bật tay bao nhiêu rương rau xì cỏ cả mỏ bị bệnh tê đây rương cua sa chết tại chuột nên mỏ bị bệnh tê đây hết mất thai vậy pro tập cỏ tốt chư trán thơ ca ngôn mình sợ chụp chùm cái này một chỉ chuột này ai ở đây mà bốn ca hai môi tên nơi gọi đây môi nơi không ai thơ ca mà phải buồn mau bàn chụp tia rộp và chạm cài riêng luôn ta với miên cái đây sọc lõ ơn mỏ biết nào nữa nhung và bốn nọ miên cái đây sọc tê và đây mình nơi câu nơi sọc phải luôn ấy đừng phình và đây tên nơi gọi đây và phun cồn nơi luôn ấy câu còn nơi sọc nó hay luôn ấy của miền ca của miền chừng ngư phải chạm cài sau cặp hiệp mà dài lò thưa cá ngôn tiền bàm thưa cá ngôn bàn lùi tạch ta từ miền rừng mẹ mong cô play chấp với na nhung an trong hai bàn về che tản mua mau che tản dây anh tôi cái đau đã khné anh tôi cái đau đã khné này hà ca nơi chừng ngày khné nơi chừng môi khné với che tản rong kia chất che tản cất và vốn anh mạch nó nơi chừng ngày với anh chẳng hay vốn che cất với đường vào đây và đây anh ta nơi nóng ta quật chẳng mạch đại nó a tăng o nóng đây chỉ hai nó mới che tản cất vì khné dài lò chỉ lột một cái khné nóng vì mau biển dòng này nhỉ ban tham tha khrup giá nó mau biển rừng sừng cung nó mau biển rừng sừng cung nó ban là nhớ mình chấp bị mua hai bảo vệ mình chấp bị hai bảo vệ đây bảo quân bảo ông dân thả quay về khrup giang cá trên về hai này anh đâu hai về khởi sân rừng sọc này chật nâng tục bỏ chật mùi phịa thông nong chỉ vật cứ chọp đòi sọc tục phải cài ta cài này tục chật này của tục bà cài này sọc chật này của sọc này nâng mùi phịa thông nong chỉ vật nhôm xa đây nhôm bữa sau này nhôm miền lôi chai cướp cồn sau gặp hiếp có lọ pê về lia tầm đấy có miền cua xa nơi chung khỉ niệm mình bọt bạc niệm tề ý sợ hiếp xe rầy hiếp sau bắt tập hiếp ai cả chun châu tập bưng pẹ ruột mà đong xe va xa thiên rồi nát bầm ra cả toàn chặt tiang pi mình tìp tiang sala cả cái đây đâu khó đâu trừ tiang xe va ai cả chun cứ thao là ha toàn chặt rưỡi ấy mình sóc chặt đấy nhôm pê về lia tầm đấy nó cả đa lên có miền rưỡi ấy mình sọc là sai chỗ này thế, đây bộ rau cà phê kê luôn đấy, tận đây những cái quỳ nóc này nóc này cần cua sả, tận quỳ pha cà phê, tận mưa mộc này chạy này mưa đi mưa nô kia tận mưa rừng con, bộ rót đại nước rùa rùa nước rùa những cái tháp bộ rót, bộ tê bồi này, bộ tê nông với miền bản nó lôi vị tràn ấy vị tràn tận quỳ pha cà phê mà đong quỳ nó anh quỳ to là nghe nó miền bây giờ tận thơ ca na thế, chôm ca bộ rót là miền thơ ca thế, quỳ tập hăng quỳ tập xin chạy này lên những rùa nước ở miền ấy thơ chứ. Cơn phụ kê sọc chật này vì sửa chật à tầng ổn nóng mù là hết màu bằng phí dân cung bằng kê vì lò đập về dân vì tốt chất của màu mù là hết màu phí dân cung nặng đại hơi nhốm khắc chế thơ tốt nóng chật thá rừng dân cung mình chọc đầy quạt thì anh không bằng áo bà rung chật thơ dàng nào chật bà anh sửa đảm bề chật bà anh sửa cứ cũng đang lưu rừng dân cung ca cũng đang lưu rừng dân cung nóng chỉ hai thua ở chật bọc luôn anh sửa lại chế thật cực chắc ạ văn đập về ăn ở bàn sao đây sao ấy đời xa ta chặt bỏ nhôm nó về mình sóc đời xa cái bị chọn đời sừng cùng về bật tẹt nên chắc là như mình râu hại bỏ về mờ đau pe nhôm rút từ râu lộ tham mà đã lố mình mang cất về như ngay mình cởi rụp ra thân áo cất đồ rừng liệt và cà rạ cất đồ rừng ấy trong phòng tới có hoa kỳ thân áo xôm hỏi là sai bài ghế chạy thật cài chất có chạy thật sao ai tới sao ai khla đó khla ai đi ai nội nó khla rồi ca thơ thật ngon không không nóng ra viện này nóng dùng đạp lỗ nữa ba này dây bởi rừng hai phòl ta ca phơ bài nóng chùm ra đó bộ bộ để ra trọng nào vậy à lời dừng dây bởi rừng ca chùm ra nó tìm mũi chùm ra à lời dừng mưa chùm ra nó sọc cài thôi bài nóng thôi cài thì sao ọt sọc ấy nè ọt sọc ấy
cái nơi tự tục chẳng hết bản thân cái nơi tục chụp bẹ lôi nơi tự chụp bẹ lôi chư nơi tự chư không hiểu na đây châu từ đâu lôi sắp chia ba cặp bẹ của viên mãn hiện tại thế lại khi lúc nào sau tập pro tập cái sắp chia ba rô cặp bẹ của viên suốt và mặt làm ở đây biết đi mà lại khi lúc nào sau tập cái sắp bắt chụp bẹ lôi cái ót đi mà lại khi nào lúc nào sau tập cái sắp phật đây cái đam rồi chạ cái đây rồi chạ tôi ót biết này mà lại khi cá sau tập nái sắp ai chuẩn đầy thua đầy khuôn thọm tụt bán sạc bàn vào bình mà đại khinh lục sau tức nào nhiệt đầy thọm tại đâu sĩ bay khnía sao bà ruồn đầy chung nia bình mà đại khinh cá sau tức nào mũi sao bà lục phơ tại hơi nâng đầy bộ bồn đại mình dồ chật khnía tại lọp tới dịu lâu lơ nế bình mà đại sao mà đại sao bay tại mà đòn mình có ớt sơ lư chẳng nó sẽ đạp bán dân ở tham tha bao dương vậy tha ta ai chui chui phải đo cái đây sọc lời cái để ở bàn này ở miền bán đấy nè cái đây sọc lời cái vùng bài chui bàn này. Cho cái đây sọc lời chất của ai là chui bàn à bầm dân bà bờ bờ sọc lời cái chui bán sọc lời chất chui bán ta chui phải đo phải nhà chui ấy là ở chia ở là hà là hôn ở viền vây ở lư xoáng miền chui đi ở đây miền chui ở ngất thèm chui ở ngất này nhộng chúng mơ tham gì bị chúng nội ngất tịch bộ rốt môi đây chỉ bộ rốt khả năng nơi không có tên môi này nhung ta cái miền ong ấy là ong sống khăn tầm khăn được bộ rốt ta bộ rốt môi đây chạp tục ta chỉ bộ rốt khả năng nơi không có tên ta cái miền ong ấy là tìm môi cái trời miền chùm này đừng nóng ca đâu gì bộ rốt môi môi đây mình chạy đừng nóng ca mình miền mục lập bò mình miền ca nghe mình miền vị trí nóng ca đâu gì thì chỉ bộ rốt xào bởi tụi bây rốt thả bị bà nâng miền bầm nong lo đấy bàn tay bởi bộ rốt là ngùng ọt xoay vì thế đâu gì sao à nâng bởi tế nâng tư bộ rùa chế bởi tế mỗi đầy miền bộ rốt kháng ta bộ rốt kháng nâng bộ rốt bài mạch tì mỗi bộ rốt đầy miền dùm này và chạy cả tế nóng luôn chế lê chế cần nứt chế vi phạm cam chế xong nong xì vơ chế mục vật chìa pin này chế cam chế bì xin này chế ấy chắc là cái chế mà sọp bởi mình chế mà sọp bởi này ta chế mỗi chì chùm nên bọc luôn nâng tì mùi đó bê tì bí chỉ bộ rốt đại miên sma đầy chiếc này dùng chỉ bộ rốt đại miên mô nô sinh chết tà na chúng bố phụ chạp bọc luôn miên sma đầy ruộng miên phép chư chá chúng bố chiếc bọc luôn chúng bố đại đầy bọc luôn chỉ bộ rốt mỗi đại đô chỉ sầm máu chăng bà bố rốt khám khám thằng ọc bà liệt liệt thằng ọc nế bà say say thằng ọc nế chỉ bộ rốt đại miên sma đầy chiếc này dùng đọc bê tí bây chỉ bộ rốt đại miên tu sản nạ vi say miên cầm đất lưu xoáng à vị chia nông ca đâu xí nó cái men hai tu sanh vị chia thì à nhôm chạy thử sai chạy lạng thằng nào chạy ba con nông ca tập chạy cái tê nông ca đâu xí riêng riêng khuôn nè sai cô cái biên tập chạy cái tê bỏ kê đây cái thử sai đại táo cái lạng thằng nào đại táo dương châu con liên bàn phố chọc sa la mà bàn prạ khai chả mình ấy lên nè sai còn là mùi nó rộng bàn prạ khai tách mùi rộng bàn prạ mùi bàn prạ tách mùi bàn prạ chả nó tập phần năng ta phần vị chia tập chạy cái tê đôi tập khnề tê bộ rốt đại kê kháng cư kê miên cầm đất phư xoáng phòng chẳng hả nhúc đào bê nơi nóng sọc mài dường bộ rốt dường cầm bông ta on sạp nó mình đang on bì giam mai nà tế dường bật tố bì nà màu bật tố bì đồn ta dường màu nâng bật tố nóng bè lời tìm môi dường mình sẽ chạy đăng tên này nhúc à vì chia nóng ca đọc xí mai dường chanh kê bần đà bà tên nóng à diễn mai dường đi thả lưu thả lá tế cả vì nóng cứ chanh đang bị thải và chạy cái tên nông ca đọc xí bùm sau miền tề nắng thì mua dựng ngón đó nè đọc bê tì bây bờ bờ dì bờ đường smart đầy chiết đằng đường nào thì smart đầy chiết là đằng chờ chơi nó có on đài đọc bê tì bây nè à tôi sẽ nạ bị say rồi ngâm đất lưu xoa ngay nắng chạy về phía chạy bay chạy không trừ chạy không mau sẽ than là ca chạy riệp chom cầm rôn chạy nó cứ mình sau miền tiệt on miền tề bờ miền miền tập bị bay nè đọc một thầy nè ấy chẳng nè miền đọc phía rồi nó có tề chẳng từ กลายเป็น ofter ต่างอ๋อนะอาตมาก็ofter ด้วยគ្នាដល់ពេលយើងកំពុងតអនស្រាប់ផងហើយសាមកបន្ថែមដោយការដឹកចំមោះឲ្យពឹងទៅលើស្អីមួយដែលការពឹងនោះបើទោះបីព្រំមាញ់ក្តីពុតក្តីអាចយើងថាពុតទៅចុះពឹងបែបពុតក្តីពឹងបែបព្រំមាញ់ក្តីពឹងបែបយេស៊ូក្តីពឹងបែបអ៊ីស្លាមក្តីដែលការពឹងពាក់ទាំងអស់នោះជាការទាត់ចោលខ្លួនឯង ແຈ້ຕາຍົນຖ້າគេໄປក្រៅវិធីໄປក្រៅນັ້ນຊິການປດອນສົກອ້າວຕຽງໄດ້ຄົນອ້າຍມັນຖືອີ່ສໍດາໄປຈັ່ງຈຶ່ງສະລັງເຄີຍການສາວຕຶກນັ້ນເວີ້ຈະຈໍາໄນໂຈລຮູມຫນ່ວຍໄດ້ຖືໃຫ້ປູລອດຈັ່ງລະງົງການສາວຕຶກນີ້
cái này dương chơi tập to thôi bài nâng nhồi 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 tới ai chơi chơi tập an ý thôi bài nó mắt phải giỏi đây tao thua ở kia nó phải bài chất kê nó biên mình tên nó chất thua tư nó vừa thua ở kia sưu là bài ý rì rì ai chơi chơi thá nó bây giờ chạp vô phải giỏi chơi thá vị bàn chẳng đai vẫn dương mơ bị vị bạc bình mơ bồ rọt dương cơ bông ta mình sơ bân luôn ai phong nhưng mơ ta rộng bọn nó vô bài á vì đám lấy bân sạch là vì bân sạch tức sạch chồng xếp chú ế bán là lấy bân sạch lên bàn ấy ồ mô tà nạc phép nông sạch ủa sạch chạp đài đó đó vì ồ mô tà nạc phép nông sạch chạp đài cực mơ ta bân là nàm lòng bân mê bạc bạc mùi tầng mốt cứ bân thầm mê thì à khuôn ai vì ọt miên chìm hô tầng ồ ta mê tơ na tầng đồng đó cho ta gương dòng ôi chuyên chuyên ôi sạch đam bà kê nôm thuốc bàn thuốc bà kê bà mê bạc nó ngọt bạc tớ để dùng rồi. Ồ, vì bận mê bạn bán thế chắc bạn đang bận từ ông cả, bận từ ông từ giờ hạn ông cả, à, bận từ bồ đất tì, rồi bận đã miền bồn, đó là bên từ anh à, cút li li mau về na con là về phải trao thà chỉ niệm miền bồn miền ba là mấy cho mau về na đang chui chiết chui đồn chiết chui đồn ấy giống này, co từ bận cái từ, à từ đó cái lại đang nhôm khơi nhọn nhôm khơi nhôm pi khơi nhôm pi phần nọ cầm nọ bỏ bồ rồi dương thà sập thằng này đang cầm bông tai ru nữ, đại ca vô khâu tha vay vay group yang nưng sok group yang đai ban mau khluon ai nưng aich mien bokol mau pi krau vithi mau pi krau nưng che neak pdol aoy tiang dai khluon nai bai thoe nhưng rương ka srau tuk nưng vie che haet muoy dai thoe aoy neak srok nưng mien phnot kamnat teu chang pi dam lao jeung sapeah dom thmo sapeah prie che oh pi sapeah dom thmo sapeah manuh oh pi sapeah manuh sapeah sai sapeah preah sapeah neak ta sắp bẹt đam chơ sắp bẹt bờ lầy sắp bẹt thò sắp bẹt nè đi sắp bẹt nè nô rồi cả sắp bẹt rồi cả ao lùm tôn từ núng rớt từ cá nhà pran từ ở kia chặt chạy à tông on vi khâu này nhung vượt tới thì Bodhisattva mật bàn bằng riêng chẳng thấy hai vị thi sao chắc nông Bodhisattva miến thế nè mà tụi bay nhôm khơi nhảy khơi bờ son là miền mộc miền nghi ấy đầm này gì say lục sao nông bạch vinh lục chỉ tua tầm nàng sa sanh mới đấy Bodhisattva miền dây rừng đứng thế này ở miền tây đội ban phải chạy về nơi hàng đàm rằng miền trâm mà thả bờ nè sau cái thắng và ban chỉ định quân thừa chẳng tới nhưng mà đã sợ bài chết an tích tôi đừng khỏi thế ấy còn mà dục đây lục tức đôi mình chỉ câu ấy thế phụ kê trời ca toàn hòn là hỏi mà nông cốt để có nói buồn chuan lơ cầm ra nhưng mà na tới ban chỉ buồn của so lấy phong tới sợ bài chết đây ca cầm ra rồi chuan tới kịp kê là bò này là bò nó đã bơm chọn chan ấy chan mà mặt pi mặt tới côn trai sợ bài chết á cô chan tới trầm mà thay giờ tật mà lục đại áo thôi phần năng cốt nè phần năng lục chọn ai thưa phong thưa dân tây cây luôn nè sọc trên tây dồn khâu thả bòn bà nó bị chọn đại ca thường chọn còn tai tam lẽ khan vì đây thơ phần năng hoàn toàn khâu thì đã bây giờ ngay ca sau tật ca say nó bữa tuần là trên mục thưa ấy chia mình tây song chia say đó vì khâu bắt hay anh đang dây ca bắt này nhóm mọi miền lẽ liền mới thế cứ khâu hay thôi ba là dây em phi phò bị bạch vị bát thông bằng phật cứ thôi ở nhà sọc bỏ dơ nó che đẹp che dơm bưng bẹ ở vai cào luôn đại cô ca nó buồn thân nó mình dừng thì phong sầm đại thá rồi tục rồi sọc cục giá cao chân sơ tầm miền hải bởi nia ai nó chọn ban sọc chọn một bát tục tế châu từ mưa hai bảo vệ từ rồi khởi từ hai để nó mới cao tục bạch ná anh châu từ một bát hai bảo vệ tức cứ bị bạch tục này hai để nó bị bàn sọc bẹp ná anh châu từ sọc sao vô về tới từ sang hai về tới bị bàn sọc này này nó Bodhisattva chứ mới riêng chăng nhung mới riêng chăng ạ mê riêng bỏ bèn nó bởi dôm thái của ông đại chưa đơn á nhưng mà nà sẽ đập đằng nà này tích chưa đơn quyết riêng vô lúc đấy bị đọa chưa đơn cho nó miền bê nà án nhôm chạp tập năng từ và bột dây bởi rướng à vầy vầy cực giang ca chênh bị hại dây bị hại anh ấy hại đi hại đi hại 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 bất tỏ mong gì bừng phò này phò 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 lại cá chim bị hại này phò cá chim bị hại bất tỏ mong gì bị đâm nạ đam tơ ông vía vì thứ cá chẳng mạnh hai đời nó mới cá tốt bàn phò mất tục hai đời nó mới cá sốc bàn phò bằng sốc hai vì thứ cá bài nạ bút đã xa sân đất chi dìm vô ta bay rương nâng tì bất tỏ bị vô rương on nâng hết ăn được quát đòi khuôn ai cô ca nó bút đã xa ta phân nâng tì này nhục nơi không có bút đã xa miên mùi đại chi cầm pi si chấm rơi bầm phật cả đã bị thoát mất á bị thoát miên bơ cầm pi vậy thì cho ba buồn cho về miên về phèng về miên thọ mà sang cái này miên về phèng miên dạ mà cặp miên bọc cả lạp bài nhạt miên xây tết này à bằng hào cao nắng
miền Mahā Paṭṭhān mà mình chọn dây trái này cầm pi môn ca cầm pi Mahā Paṭṭhān đây chưa cầm pi si chùm rớt trong bằng ok nơi cái nông bột thật nào hao chưa cầm pi đây nâng trớ bắt bong môn kê bằng ok tam ca chưa có bảo bột mê riêng đây nơi cái nông cầm pi nó cứ chưa mê riêng si chùm rớt bằng phót khlâm bằng phót nông bột thật nào cứ này ta cái dây bây nông nông nơi cái nông tin nông cứ dây bữa rướng tầm nào đàm tông dây bữa rướng hai phó này thòm chiệt anh đi cả máu pro ấy anh đi về thơ ca bẹp đi về tiệt tàu khi này chẳng mạnh hết tộc bạch gia ramana bạch gia thì bắt tập bạch gia sắp tận dây bờ đường hai hai nông phò anh đi về thơ ca chơi anh đi về thơ ca chơi thơ ca chơi này à cầm pi si chấm rớt những dây đường đằng ạ chẳng bàn là tham ái thang cô ca si chấm rớt cô ca khâm nông phật thân ai dưỡng đại đại phật gia thân đắc cô tự dỗ luôn á cửa bay chấm rớt nhá bậc chi dìm dỗ chi dìm tự chi dìm chi dìm dỗ là đường bay đằng ạ bề na dân khơi nhà quay môi đại vừa cầm bông cát lắng hấp chi dương màu hải bảo vệ vì màu bị ấy màu bị ấy màu bị ấy màu bị ấy hai bạn chơi ca bấm mặt với ta bấm mặt đại vị thi ấy hai nhà na tới chỉ đạo bấm mặt cứ anh to là ngày và bột ong dương cát máu có đòn là chui prap prong đi thả prap prong cho chơi chơi này anh được thơn chơi này anh được thơn chơi này vị cát bông chơi giống nó giống được tia dương việc liền thuộc màu giống á thuộc tập bộ là việc lịch giống á đó bây giờ mê chiêng mua để cái chong ao dương chua chua tiền cái prap này tới chua tiền này đạn chế thôi cái còn là prap cái tượng bạc giống tới à dương nó lãng chua luôn ai tới bờ tơ cà mọi kiêng lịch anh chong bộ ông prap tao bán anh ông nít tì bộ bộ cà mọi còn prap thay này bờ chong bàn sóc thân chế hay vì thế à vì thế này vì thế bài này nó mới cà sóc à nên đi đầm nào bài này nó mới cà tục à bờ này tơ cà vì chả tục tơ vì bị tơ này vì lụm bạc này tao bán năng thầy phật thanh dương chế tơ rừng chẳng tên nhung bà tụi bay vì nơi cái đây và sau đây dây đạp rừng chẳng thể ta na ta dơ nó vẫn chập cho cô cả ta đằng thể và bà chật mình sợ bài chật rộp xì mình la cru xa chlu kia phương chết ta chết tia cháu chết ta lùi chung ngữ chết ta tràn rộp xì chết ta chập bẹ kê tư kê sọp kê phơm kê mơ nghe kê ế tông ngon sợ rộp mà nó tục đọc về tê rịp rộp rạp lốp để cô nó chùi phòng mẹ chồng bà cái đó để cô nó chùi phòng chui ở mấy vì ca trên vì ca thơ bao nhôm đúng không hai đứa bạn pha tha ca trên vì ca thơ bao nhôm đôi rừng thành cung nhá nhôm mà đào được ngon nếu được tia dương mùi chứ nè nhưng nơi chúng nếu si bao nghe nào vô lại bao cùng bao chốt cùng chốt liêng cùng liêng đầy hơi bao cùng bật thuyền cô của bây châu tam bơ chật miền thuyền miền là bong ấy thì hà nam lụi lụi tới nực khơi si chụp thana chụp thana đôi bộ đoạn đường chào thầm làm nhá si thana chụp thana đã về dương màn tịch kê màn tịch tức tiên không bị soi giống thế nào vì còn lông vì còn vợ tư miền ạ mà đồ mà nợ phong đây có một số đa có một số lông cùi có một số độ đằng hàng cùng số thọp phong cả đau phong à thằng ngon nó ca trên biển là nhỉ mình ca trên biển dương đó còn thả về mền dương tại anh kê phong cùng dương chẳng mền dương tại anh mền dương nhẹ mưa lai và đang tại anh vì miền nhẹ xây phong phần miền điểm này bảo dương được không đúng đã về bờ tây dương miền tây hả rồi một số đã bị rôm rúo, cài rúo, tục phơi chật, đã bị tục phơi chật rúo, chặt đam rốt tàu này rốt tàu nó, nẹt la thắng, bưng bồ tát na chui bán này, tập bưng Giêsu của bạn này, tập bưng Bà La của bạn này, tập bưng Lỗ của bạn này, tập bưng Pro Man của bạn này, tập bưng Bà Na của bạn này, rồi nhôm mình bật hai bảo bìa, viên chắc đấy nhôm. Thưa anh chị, tập lập một buổi nhà, xem rạp, bật thiên là bọt tìm mùi. Ta ca ao sọc nơi khôn ông Phật Đà Sanh đang miền đấy miền là na mỗi đại chỉ tu ao sọc tu prea tu bị khâu tu nẹt miền bồn tu lộc tu say na mỗi đại chỉ nẹt ra xa sọc mà gặp lục tục hỏi sao mà bồ rọt bồ để sạt nắng nẹt rọp an nắng trôi mà hỏi chập hỏi ao bên nước miền đấy đời mặc hàng thì mình thơ luôn ai đi mặc hàng này chỉ nẹt thơ ao những bài nước miền vùng miền này khâu thần đầu vùng miền này nông Phật Đà Sanh chứ bài nông vùng miền này giang rò ca sau tập ao là cung kia tha và tiền đi và tiền nô cho yon và châu yon và sâu thoa và châu thoa khăn này tha ao sọc từ mặt hàng tết đây mặt hàng tết cà và bầu bầu mình thử ấy xóa nữa miền ông bồ đà thanh của miền này nhôm chụp số từ chụp một chạp số đấy con cho sau tất miền ông bồ đà thanh tê sâu thoa và châu ba là mấy bồ đà thanh tê ao sai chạy kẻ nó miền ông bồ đà thanh tê và châu yon nó miền ông bồ đà thanh tê ớt đấy dây dàng khai mong thạc
nè ao sọc nâng vị thi ao sọc nơi con ông bồ tát na đấy bùm biến đi nè ao sọc nâng vị thi đại mặc hàng tuyệt chỉ nè thừa sọc lúc ai mặc hàng thì mình bàn thừa sọc vị thi bài đang sập ao sọc nông bồ tát na bùm biến đấy nhưng áp toàn này nhôm dấu cô ca tân đăng tới chân nam lại nâng tốc hơi nhôm từ mưa từ ngày cào từ nhôm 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 mưa từ nhôm nâng vô lại chân nam tốc tháo cô ca bài nâng nơi con ông bồ tát na bùm biến tê cứ cả đại mặc hàng tiết trên địa thừa cướp giang ao sọc từ mặc hàng tiết nông sản na nó cũng miên thì hãy không về mình trời tam tầm nào thom chiết tiền sọc nông tốc về mình ai cả láng đại mặc hàng tiết trên địa ao đi à tròn cái này nữa nè cây lô miên đã kháng vô chỉ lòm đạm toàn lược chỉ sập nua làng thà cho đi côn tha sọc tốc miên pê khá kim ao cứ chuộng đại dương mình men cá trên bị khé cho đôi ô thô đôi bò đôi tê đôi vô này nhở liền tiền dương nhở dương nơi sọc sọc dương màn thợ ấy gió na nhom cả nam màn được luôn màn thợ ấy gió nơi tập tia gió mấy cổ về chơi tập biển biển dương dương mấy chỉ về chơi tập màu rồng dương dương chẳng hay đi côn thác sọc tung o tục tung o nó bị cá trên bị cá thôi bao giờ cho nhom mình bàn thôi ấy nà nhom nơi tập tia nhom mình bàn thợ rồng dương chơi luôn vậy nà mấy cổ về chơi tập rồng dương dương chẳng bao nhom cần giăng nhom chả lòm thế này nhom phoàn cái tệ thế này a ca đây cái chơi tập màu rồng dương dương lúc na bà nhôm mơ tập đấy tôi khuyên thằng anh ban sang thế mình có về chơi tao rừng anh chứ bởi thằng anh tao rừng về tới cái lô cát thì bị cà sang bà anh tụng vay ghê tức cái vay anh à bị cà thì bị cà sang bà anh nó cho bà anh nơi tập tế anh thơ ấy xong thế mai nơi tập mai xong nó mới cho tao miền rừng mới cho tao kia chơi tao rộng đâu nó ta trông nó về giang mạch đấy à trông nó có mau bình nhôm này mau bình nhôm mà cà phê luôn rồi nó có mau bình nhôm nữa cà mình sợ cà nó cứ chia từng vơ này nhôm cà thuế của chia từng vừa cà mình thuế của chia từng vừa nhưng phải đáp toàn đấy cà thuế của chia từng vừa cà mình thuế xong của chia từng vừa đấy miền đây tham mạch từ ô thôi đôi nhôm sọc sọc à kia cùi sụt bố lại từ đâu rương kia tự điểm làm kia thì chê phải cho kia kia thợ xong nè kia bán khỏi xong nó tự chê tự cho tự điểm làm từ rộng rương từ mưa nghi từ chả chạy kia dừng tới kia ọt bán kia dùm bóng bay cả ba từ tốt cả trên bị cà thuế nhôm vừa lấy tô cà trên pizza cằm tô cà trên bị cà thừa một bình nhôm thừa nó mang cái bảy bảy khăm à đúng không ạ on đẹp tia tết chê ghế những cái bảy bảy mọt từ tô cà trên bị cà thừa cho à tô đại cà trên bị cà mà thừa giang bệnh bình đôi atma lựu thò chứ nhôm chỉ bồ rọt mỗi ăn tháng ảnh khmai đang phải tham lục sâu mà lục chi biệt biệt na tê rồ nơi không dùng nong chùm nong bị phục lục sập thằng ngày nó dương đang thập bị thơ bon thơ tiên dương công đi tới nè này thợ ấy thợ tới cầu nói nơi tập tia bật tập phía tới tại dương mình rộng rừng kê kê cổng rộng rừng dương luôn tại dương rộng rừng kê ban kê rộng rừng dương dương căn cột cả chân đó bên dân áp hiệp áp giác bao nhôm nó thơ là bòn xa tia ọt bật phía ọt thơ đài cà phía tia ọt rộng xa biên đạp tia ọt bình dương côn trái ở xa nà lo nà cọ đó bên dân sát trái với châu một biệt biến đó bên dân sát trái châu một biệt biến tục với cả đòi dương xua tông cả chân gì nào cả chân phía này anh mình thơ nhôm vừa lên a ca mình thưa có chia từng vừa đại đừng nhục chuyện bao tiền chứ ngay xin hãy để gì để tiền bao thì đâu bây giờ ram ca lang rui ha cho máu ca mê rồi tục ca trên bị ca mình thưa à nó khai tục ca trên bị ca mình thưa à mũi tục ca trên bị ca thưa xị bỏ xị bỏ xị bỏ đạm tiền tới rui bị ca lang rôm u như nông tiền năng tục ca trên bị ca thưa đâu bây mũi tiền tục ca trên bị ca mình thưa cứ ở là vô là ca bao chủ chẳng hạn anh đang có bồ đề sao đang đặt bản cô ca tới lúc này là thời điểm thoa thắng bồ đề sao này ta cụp giang cả trên vị tổng vừa bảo dương tê bảo dương công thừa việc miền paul top non tê chẳng bảo dương công thừa đầu đường kê tới miền na kê mau đầu đường dương việc sọc bát ấy nhưng cần chẳng à ca đây dương mình ca pê luôn mình chào top nó mình rè rèng về nó anh nói chưa tổng vừa à dương đệ tiền nó nói chưa tổng vừa nó chưa tổng vừa bao nhiêu máy miền pê là à tổng vừa nó dương anh vô thì dương bàn thừa thì chỉ bồ tát thân đặc mối năng tự đáp thọ không thân đồng mà với bật ẩn trì bật này bật tự chịu đó sai thì anh đại luôn ai luôn nơi luôn bật tên nó dân cùng với đẹp chom gì sao tất cả ta thời gian tự bàn sọc thời gian tự tụng châu lọt ná đời tham lưu thọ chứ ai dương mình được vốn dương mình bằng rừng đại đây dương miền trọc miền thôn miền thiên miền cái này lo lo hay sao phải dương ọt cà phía xót mình thơ đẳng bay biển kế đó bằng dương mình cà phía xót rồi ấy trao với một cháu nó về trao với cháu mà về đâu rương dương về thôi ở dương cả tốt sửa tốt nó cả thì mới ca sàng ngọt
cá thì bị dương sáng, cá thì bị dương sang, nó nói à dương mà to rồi mình chỉ cá sang mình dương này nhung nhung cần mưa ta miền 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 ruồi mình bị từ đây kháng đào mà đại ban dây thả cục giang cá thì bị hại rồi rồi tôi vinh cục rồi hại ta khâu được trời bộ phận sầm này khâu được trời ông này thả bộ cô biết plan luôn này không plan kề phò làm đồ luôn ngốn nữa plan kề phong plan luôn này phong à lỡ mà anh về bừng plan kề đến về bừng plan luôn này à plan luôn ai đôi nhẹ cầm cật tha rừng rừng cúng mai trời cật tê cật ta trầm bị bạt trường đỏ khắp bà bỏ dương tức tật khnia dương mà cặp bạch này tức về sau nó lớn nó là ngốn mà cật chóng là ruồng nơi vì thi ruồng nơi chia chia mà nó không ai ruồng chóng ấy bởi này ruồng nơi đồng prey ao em ấy thế vì phục lô khi mà nó miền tật khnia dương bay bốn đẹp nó prey nó bạch cái cật ấy cháo này cật tật khnia ai nó tức và nó bây giờ rồi nơi miền kê miền ai giống cầm nật bài nó chỉ cầm nật là ngô ngáo gì hai tập lơ bài nó hay rồi nơi hay cả tục hành phản luôn này này vì trong cái toàn thành công chào nó áp chế dương toàn thành công chào lấy cái tập đường anh à cột to luôn nó smart rồi luôn nó rồi luôn đấy vì thế cái bài nó phản luôn này này nhom à lỡ mà trong châu bờ thiên là bọn to từ dây tràn bế cái lô vừa mình chọp bùn này nó tràn phong sập mà quên nhà nhom non put sa sơn này ta miền thế miền miền ca ao sọc thế ca ao sọc bộc cô nè ao sọc vị thi đại bộc cô nó bàn phơi tới ao sọc tiếng đại mà khang tiền nè ta tổ sọc nó bùng bàn sàn hại sọc ta miền đấy bùng miền đấy dân ca sau tật ao ya cung kia tha bà châu yuan bà châu sạ bà châu ba đầm mây hết đi hết đủ ao sâu thua bà châu ao dọc bẹp nó bùm miền lại chân nam bà đang tới chụp xua tới chụp một xua bị mùi mùi tới xua đi đâu cũng chơi chọc thế nhưng chập cô chẳng tới thảo miền này ăn miền bẹp đó này đa pê tỷ pì thiên bạc tỷ pì ta ca sông bình bởi nhôm vô là tỷ mũi đôi chú là tỷ pì ta ca sông sọc bên miền này sông nì sông nô bon pre nơi tự bon pre bị đàm nói pre hoàn toàn trả bằng bon đàm chơ mà nô mai muốn thế nữa cả pre hoàn toàn trả đắng tự pre đàm chơ đàm pre sông dây sông cho đờ pe pre trả đắng ở bên trả pre thế sông pre pre ở đây là tiền hỏi thưa rục sông nã sông pre tiền và bố ông cần chạy cả đại bà ông anh nhà ơi mẹ sọc thưa rục sông nã nè bố ông cần thao sạt lô từng lái ơi là nà đại ca toàn anh ta thà cột tế phần tai miền ông bạn đi say thợ lọc sơn sò máu cái nè bà bận bàn toàn rụp ở cài bảo tham ăn thế hỏi na toàn chuyện đây thằng pram thì mỗi bà thì vợ đầm nàng ấy bà thì vợ nó cũng trâu bà thì vợ bảo pram tới tục chỉ tua đầm nàng về mà hà chôn cày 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 mờ nó bầm bàn khơi bây giờ bàn từ tua qua thấu pram miền mới bà thì vợ bảo óng ạ về nà nực đọt bà thì vợ nực đọt pram nực đọt ông bà đã bảo pram nực đọt thua bảo pram anh thế chỉ đặt là rất phải công của vị trí bọn của sọt bò sạt chẳng từ có bò sọt bạt thì vừa mở hai thang chết đầy thì mùi bà đẹp phô cả chết đầy chẳng là nhung đó là phê chết đầy thì phê nó bọn không rạp ẩm phí đàm phô cả lành phần sốt lành trả đăng lành phần đẹp biến chặt tôi là chết đầy thì phê cái lô sạt nà mùi càn toàn bàn từ khơi cái lành nông tới rồi tham bàn tới đó là còn thật nực khơi đằng lười chẳng là nực khơi đầu bộ cô đại oa cha cư bộ phốt ong dương điện ruột nợ bẹp na từng vừa bẹp na thò mà tê sanh bò nóng giằng na nực là ông tới của chị đây thà là giằng tới a của chị bòn của sọ bò sạt này cất đo dương đo phản năng để không bò sọ là nóng máu đó ba bàn giằng tới bò sọ sanh bò bạt nhờ miệng bạt trường thì sanh bò bạt nó bò sọ nợ nạc là mền bò sọ tới nòng phèn mà nô tê bò sọ là nòng chạm vào sên thì đang bị sạt sên bò sọ bạt bò sọ chỉ vô và để nập biên ta hơi nó tục tăng bị chân tục tăng bị kê xa tục tăng bị ba tục tăng bị chi vô tục tăng bị chết đầy nửa so chết đầy mùi thiện đầy sầm khan khăng á cứ thò mà chết đầy cứ mê điện bọt bẹt đại bảo ông cất khơi tha sát na cả toàn bảo ông thế ngày cào cào dèo cả nâng mộc dèo cả nâng mộc là bệnh đa sma đầy đa chật đa ấy ai việc cả là để lượng lộ bồ ma thả bờ bờ cạn phượng nơi che những ai đam bài những ai đam tật những ai phượng đi thưa nô đi xa phượng ban ở chỗ bờ phượng là lột thải nửa so ta là ngược tại những trời thường mà chưa bắt cắt ra thay mà lúc thay chứ mình sẽ học mày phơi với mình che mấy bàn tay là ngược nơi miền ta anh cho con ông tự đã tới plom thì che ra thay bàn rừng bàn bàn ta và bột bảy này pin của bật bàn đấy bàn tay ba chỉ vào nằm nang rụp sầm nã
chết đây xem xem lại tra đăng lại bệnh viện lại và số nam và bát hai nâng mê riết bọc ong nơi chừng ngô ngô đi ta này anh còn đọc chất này anh bùa nâng sát mấy bạn đó chạm bài tòa miền bọc mẹn bọc mình nơi cái đó bọn ta nâng chi hai tại này anh còn đọc chất luôn ai nữa bạn đó áo chân chữ bọn của xóa bạn đó sàng đi say đây là vật thổ nâng bạn đó bạn bùa ta cất rừng chân hai này nhưng bạn không bọc xóa là nông màu đó mẹn cất bùa thắng anh đã nâng tới nó bây sát lộn nó xông bàn sóc mẹn cất chứ ấy bọn nó bê dưỡng vì đá mình miền bế sẽ bế đồng thơ mò sông sóc bị đồng thơ mò sông sóc bị đồng thơ mò bán sẽ bế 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 chìa à bờ sông bờ sông sóc bị bế chìa cái này bán khá nà phụ bế chìa chìa mà nụ nhưng sẽ cần mơ đồn tà dương vì đá cà mà toàn mình sẽ đại cục cổng phải đây dương luôn nơi bế nhé sẽ bế đồng chơ sông sóc hoặc bàn sóc sóc cái rồi mốc sẽ bế bế chìa à bờ bế chìa nông lo thế khởi bồ rốt sẽ bế sông thì có chui tư nó có bàn sóc lạ đài chẳng hả nè đó về cày mốc sốp bia bưởi chia lên bán sạch ở bàn chỉ cà ấy cô chấp làm sốp bia nè miền bồn sốp bia vừa đẹp bò chiết păng ta môi môi coi nông tâm mình păng luôn này nè mà đó về lấy miền bồn sa chồi mốc thơ tụt rụp sầm nát sốp bia rụp sầm nát nương giờ mỏng sốp bia lâu nương giờ mỏng anh nói chỉ cà kho à cà sốp bia sôm bài đăng ta không bồn sa miền này bùng miền thế này nhung ở chỗ số thật chỗ cà đại kỳ lược đây sốp bia thay công won tia và bột won tia và son nó ta chẳng bệnh bình à nó sốp bia đấy nè tam bát tơ chế thế này nhung, bong sẩm này em pi bát đệ san tha đã hay nâng kia rồi vậy. Sẩm ra pi khâu nâng sa sơn nâng đàn na buộc cái đó từ sẩm pi này môn thưa nữa anh chỉ ly cầm sẩm pi thay bằng cung từ tu ba từ tu chỉ vô hoặc nỉ hoặc nụ bẩm ra ca pi khâu chỉ kru a cha chẳng tới sa bên đây đây miền trung luôn chỉ ra bẩm ra lô lô có bằng riêng bằng sâu đây miền tây liền bạc liền chỉ vô ấy chẳng bong ở miền thọ nâng đã bay xa chụp đẹp từng pi nâng ở miền nô chế tân an khnì tôi nói tiếp bảo kêu ở cha tôi nói tiếp bảo bị khâu cứ bằng riêng sao mà đây mà sao mà cầm tôi nói tiếp bảo bị khâu sao mà đây mình nữa cứ ca liên bạc liên chỉ vô ca cầm ra hội ni hội nu sập bè và kên thoại bằng cùng ca bạc chỉ vô ôp chia trả về mình men ngôn ngọt ấy thế về mình men chỉ ca kên chỉ nên vô cầm lặng ấy thế còn tai ca thưa cây chẳng oan nó đâm bay sang lô diệt na đó phụ lục thằng pì kháng ngọn nẹt là ở tận đâu thế nẹt là tơ chỉ môi lô chẳng khơi lộn quỳ cầm ra luôn anh cho cái anh có hỏi không tôi chụp lúc đầu bên lộn quỳ cầm ra khơi ra mà đây bị khổ và kia này bị kia nó cru và cha ông và chia bỏ kia nó tăng thì chạp ui anh thùng nó lôi rồi cái thợ đó lộn nè bộ ấy dân chạm bạch tòa ta kia bởi kênh bàn chàn cao chạm bạch tòa quỳ cầm ra khu chiêng bàn bàn chạm bạch miền xa mà đây tiệp chiêng luôn anh rồi cái hai thằng anh à là ngôn đọc cốt nó cho chân dâu bằng rừng trong tôi vừa phía anh đom chỉ tốt này thầm anh dây thì cho nhôm môi nó ca rộp an khá nê môn ca trơ chương khá cả vô là anh kia quạt ấy nó ắt mọt ắt coi thế một tờ chụp dương những lo đang cùi cầm ra bù chiến quạt cho quạt con anh cùi lơ cầm ra lên dây mới quạt tới có miền xa mà đây làm anh cùi cái bài tới và to cái này chẳng bực kinh đi bực kinh đâu sạp và tha cái đôi máu còn dây đam cái tháo thợ đòn lô cả na chạm bạch to cái bực kinh đấy trong mưa chọn ắt miền này vô ca ấy mình tích và sẵn bà ca thôi bài nông việc khâu men và bột việc khâu bà ai vì ắt dòng tây dựng tờ vô được nông một nông sen cầu ở cha từ miền tiệp miền cổ miền lơ miền cào từ sập bè từ thoại cùng ấy từ ngon bấm nón đã bay ở phụ lộ nó miền kê đầu về miền cào lủng tồn khnề tầm lẹ miền nè à cào thơ từ à lơ nó đã bay ở luôn ai từ lẹ miền nè đó về à lơ nó từ tua cà thơ bỏ cào đã bay ở miền cà sâu đó về cái à cào chạy từ miền ôp cà lại lơ luôn anh lại chặt tê anh chỉ cầu ở chào ôp chia còn sang miền cồn lơ luôn anh chẳng cầu bầu chia chẳng từ tập vững riêng từ tập bạn vô trời tận này non trời tận mới vì tia nhà thoa đó nghe và anh coi coi từ anh đôi ta anh đôi ta anh đang kỵ cò cò nên mùi lô nhưng mà giang mạch tỏ từ mạch miền cha miền khmer như mạch miền lô mạch sông ấy tới mạch ấy tới ôi dương luôn nó ta chất nó chất quá nó chất tận dây cho ta lo mộc nó đó dù dù từ khmer miền đang cài thế bạn cài thế như thế lê lơ khỏi lịch anh thưa trong giấy thả bao chỉ ca bằng cọp thả đôi chân cao bằng cọp cho nó đừng viên đấy bỏ lố cái này miền cao sập bè miền cao sấy sấy nó tạm dạ bà xa nó bột tròn áo để từng pin nước miền bắc đây sơn thà đặng khnề về đầu chia tầm niêm sụt chỉ vừa thọ bọc mai chăng mai ở cái bằng cọp nó ai đa cho môi mình đu cha nó cũng đa người người đa ao ao bùa phong ông pu mình như chắc nữa bà cọt đây nó cũng đa đồng lông các bạn đây cũng đa kỵ pê rồi cũng đa trương lư lư cũng say câu chuyện tiêu học bài mình nó cha nó cùng cô chẳng hao ấy giống nó từ sập hiệp xa
chùi càn đi càn đồ ấy sẽ chia với thoa mai chứ kể mấy thứ ai pro cát ai nhé ai nó chết tập quật bùm nong kê từ không rừng khâu chứ và cái là hàng cạch kê từ không rừng cọ về mấy giống thế đam bay ơi đam bay ơi còn là bọt nó về miền sự như cái thà về miền cà vực hạt miền phê rum tùm hay cà thừa tờ thừa màu nó cái hạt ở miền bắc đại san thà đạm miền suy chi và thò nên khnề nên khnề đợi về mặt hàng tầm lẹ tiệp từ chân tới mặt hàng tiên về miền chợ tô tôn giống còn sợ hỏi cơ rụp bồ chia sợ bè anh tụng anh chỉ cửa cha bà anh mình chui ra vì mình cáo thế vì mình xóm thế mà nàng sợ cáo vì bà bọn chắc vì mình xóm thế biển chẳng đai đấy nhé bà chạm bồ ta chôi ta sợ bè cùng tay sợ bè thay anh cùng tay em đai là bồ lấy thế miền chật bà đến ta ngọp anh ngọp thay em tăng thế bồ hơi bà lên cháu đi cô chứ mày tên à tao tôi anh chạy là bồ bà đến ai nhé miền sợ là bà bà dư chạy bà đến này tục cháu thôi biển chẳng đấy đợi về khởi con sợ bọc luôn sợ tôn môi luôn này giống cơ rục tam thoa bên đây giống anh đã chết chào bạn họt người bà bà nà đây là vô là bà nà có thể chạy bền lộ đấy bên chẳng đây nè mà đồ chạy con chẳng đây khởi khmer rung tùm cho môi con chẳng bàn chú ấy sau có bà đây à chào gạc môi với bà bì khó bì trời chẳng đây bà con bên sao là bà bì chìa con chế con chúi bà bà đây tại bà anh chạy cho môi ta con chẳng đấy miền lơ miền cao mê chẳng con với bà đấy năng tôi thơ chân bệnh ơi sao lành mình không chào chào chẳng mấy viên chẳng này nhôm à thưa anh chị tôi lo một viên thạc ba ca sầm pè nơi không nông bột ná na lộ ao sầm pè đập bay bệ san thà rạ tê đập bay sang tận đẹp tận đồng đập bay đại phiệt miền nè đập bay phiệt sầm rôm sầu chi và thoa sầm cùng tê hãy cho xua thạc cho bơ cả hoa sầm pè lộ bên nhàng bạch đài sầm pè và bột bên nhàng bạch đài tam bất đắc cụ kê sầm pẹo đây mụ tì ta thoa đi cái bàn tự tu côn vi bồ tát kỳ sầm pẹo pro chia thà kỳ sầm pẹo pro đằng côn sầm pẹo pro tu tuần lời chết đại ban chỉ kê lực đây sầm pẹo nó men pro sầm pẹo xong thế thế bồ đề sa tầm mai môn cứ kê sầm pẹo pẹo đây về được kê châu từ đâu pẹo chẳng ngắt nạp thoa nạp ấy chẳng hai đa chẳng cô sầm pẹo chẳng ngay bàn tay kê men lực đây sầm pẹo xong ấy nhưng ao ta sầm pẹo đang thở sầm sầm pẹo lâu có sầm sầm pẹo đông tham mô có sầm sầm pẹo pẹo to có sầm chênh vì bột châu tôi nông dưới xấu rồi bè xông tiền chênh vì dưới xấu tôi châu bè lá tôi bè xông tiền crap luôn xông tiền crap lưu tôi nông dưới bè lá xông tôi nông bạc đầy ổ nông Islam chám đó. Luôn crap tôi dùn cho đầy bạc rồi bè lá bè xông mai dân chân đấy bị đám bộ bột và ông ơi bị khẩu xông bè nế bộ rừng thoa vì nơi đó rồi bè bộ đạc miền nè rồi bè bộ trong vật hạt cài ở vị tô tôn rồi bè bộ trong ở miền bắc đây san thà ở miền sơn chi về thoang khnhi tế ở việt ca chỉ tầm điểm lo đập về ai được tập về bắc tập về sông tập về lúc tập về sông lịch nào sông đi sông nô sông ở sông rồng rương sông ở chợ nông ban sông sông ở cồn trà ở độc xì miền ban sông ở chuột chùm khnhi sông ở miền cồn sông ở miền cù sờ co loi na tự sông mà tao có sao tao sông đào tầm bền đến sông ở bắc tây rồng rương trong sông mới nhung đã bận đó đập 4 ngày đúng không ạ? Đập 7 đập 4 ngày thì nó sống sống rõ ngày nữa. Miền bạn ấy thế. Miền bạn ấy thế sống tới. Bạn đang chăm chất nó tới sống tăng về nơi mình là hồi đó cha sọ sợ cơ người bạn ấy ở chế nhẹ thà ca sống với bạn ấy sao mấy lực đây sống sẽ đạch ca sẽ đạch nơi đúng sống mò bò ngồi dưới bò ngồi dưới bò ngồi dưới sống lên bà này ngày nó sống mặt bán đi ở tù khổ trái ở tận đăng lưỡi thế trong phố rốt cả đại ca tớ hiền mọt này xong ấy lệnh bá này ở miền này phong nó xong dù rộm trái dù rộm trái gọt ca nghe chứ đang gọt chữ khả ba là phong giang tớ miền bê la đu trong chùi phong ấy giật tớ chùi ca tớ giúp bè trái khả mãi xong ấy đọc sài tớ bè chòm trái khả mãi mấy tớ bè chòm trái dùn tiên đại vì bà lòm thư khả mãi nó biết đọc sài vậy bà chòm tạo anh ngọt nó mơ nơi tập tập xong lệ ở bên cái thằng bật thì bảo anh chẳng bảo miền rừng chẳng anh từ thứ mất bảo mâu bạ bảo mâu bộ riệp chom chỉ dồn nó ca riệp chom chưa cần lư riệp chom ấy nó ca riệp chom bật thì ở cái rừng chẳng làm bảy đó sai thế dâu bị thì bảy nó bảo anh sau chẳng anh từ sang cầm lắng anh ấy tập tập chào mà chứ tập chào chào chui đó sai lục chào chụp lùi mòn nhom tới trong tập chẳng làm cá thế cùng tập với nó khi đầu bộ đầu cần nạn mong sang cầm lắng tới bạn đó sai bị chào bán với tôi thật cần chứ nơi tập tập xong lại ca tập xong nó có đặt nai vùng miền thế này nhung tinh nhung khởi lục được đại tập ấy nó cũng bị ban để gì bị ca tập nên nó tập nó rừng xe đấy
cái dòng phe nông rừng xe thế ai dòng phe nông rừng ấy dòng ấy thế à lấy cho mọi tỷ bảy dây bị bục cô lại thân đi rạp rầu nè đại trình một thân đi rạp rầu bị sọc bị tốc nó ta miền đấy nông bộ thân nam miền đấy là đại bỏ bàn tăng thà bỏ tòa bị anh chặt thà tốt hơn nên đi anh bỏ cô thân nam ở đây nên đi bỏ tòa bị nên đi bỏ cô ở nên đi nên nó ngồi chị mê chị ba bọn này ai để dương cho nam dây tháng nhóm nó tua đồng nàng nè miền bồn nè trồn sạch na rồi thả nè to bên bị bè nè đại chi tầm nàng bỏ bè nè chọc màu pina na đam bay chị tu ong chùm nô ở bè xây xây bè nó cũng miên thế bà bút ọt ban gì rừng nữa ngay ọt miên xong nè nhóm ca bà ong cung nữa đại hào tử bê đại bà ong cung nữa bà ong ở phân bà ong phòng ọt miên bà ong ban bà cô sạch na nâng tự ai nà thả anh đã lựa đầy nè đi nè ai chăm mơ thì tiếng ăn nó bị khát máu ấy nó lỡ đầy về từ phần về từ nó ngọc về nó chỉ nhận trôn các ba là anh chỉ nhận của cô lo về nó chỉ nhận của to về chỉ bụi bông anh nó cũng biết đấy ạt miên thế thì nhau chẳng vì bọn cùng nơi mày bọn mình ai bị khẩu xa mà đây bò để sát nó phân bọn bọn về để bọn ta làm riêng bọn cất thằng bạch cất thằng anh cả mau chỉ một phút bị cha na lơ sao co chả là vá bụng cười na lơ anh sót và tay ba anh luôn nơi miên ca cà rốt lơ na mùi sót để mình xòm thành đống đấy ta anh cua cà rốt ấy nữa cha na tôi coi như ô miên là mê điên anh ta đang anh cà rốt nâng bụng miên na lơ luôn anh đó pel bọn dâu tập rap nè sót bọn ấy nè tao ngon nên nó cho cà rốt thua cho bây giờ anh ta tháng có cái đời cầu nâng đài hai ca đây bọn tiệm và đây là biên à đồng hàm trong bằng hai cái bọn bàn pram bị khẩu thanh nè tầng lái không dù thá ọt bị tật thà cột tới ọt miên nè trên nua mê riêng đây tật thà cột dụng này tớ nó chỉ cru tại mùi cột bọn nè tầng lái khi miên tới ao và ta tì bì khi là nà bồ đi sát à nà chạp chiên à nà sẽ đi thiên vật thi sẽ mau dân bụng miên đi bây giờ ai bị trây cô bụng miên mau không phải là nước đây ọt tẹo tông thế nó kháng một tiết nó mình tẹo tông thế bồ tát na dương ngọn ban dây bồ đường thanh na chỉ nẹp to sẽ nó ngọn miên tê ngọn miên sao mong anh bồ câu anh đi hay tiệt anh đi vị chân mau bị áo các ba mau chỉ nẹp chui anh sẽ giang không biết này anh đi cho anh đi ăn được cho anh chỉ tua tê và đa chỉ tua prum chỉ tua ao và ta chỉ tua nẹp miên bon chỉ tua sẽ đại mau chỉ đầm nàng ao bồ tát na sẽ nó ngọn miên đi sao cả riêng cả họ bao prai vào pe vào lôi tượng ngọn không biết này miên là thôi vì đây bao prai đang tượng ngọn niên tư còn là thả bản đa phụ dương ở nơi phần ba là nam môi đến còn ba còn cài vô đằng mê đến bọc bè đằng tây châu tôi có sai kỳ từ xu nòm kỳ từ sông cà bên vô kỳ từ còn non cốt còn tại ao chmô than là na ấy trên đẹp màu sợi tần đi rạp rồng đa tu chấm nu ao non cốt là na sợi trên đẹp màu bồng phơi sợi trên đẹp sợi nâng cột pram pon và phần xa rồi thả mình cột tê và màn nó cũng biến thế nó cột là na cũng biến chơi thế rất là rừng có họ to như thế con cái lô nhôm na thom biến nhôm từ đâu mà nhôm từ đâu chào tham gia channel nà ca chơi chơi khi đấy miền nam nàng hai bữa bàn thay nhung thấy trong cả nhà chụp bà lo nà tham miền chăng chắc ạ nhung chụp khi này ngày nát lại mong nhung miền bắc đi tham gia miền ấy thì chụp nên lại mong tọc mồ mồ mới dây mà đồng mới à nà cái màu chân nuôi pram pon pram xà nó mới trên màu dây á chân nuôi hay giang mạch tập một bàn dây pi tân à bảo dây lớn không ắt miền tây này ta tì bọn chúng ở bằng hai tay thò bên đây bọn ông tham gia nên chỉ kêu còn là thà dễ dễ tiện này bạn đa bậc cô phụ dương được học nên là na vô đằng còn ba nông rừng đằng còn ba kề nông rừng nước châu tập sai ao nông tôn cho mùi kề châu tập sai sông cá bằng vô bị kề chặt tục thà kề trên đại miền côn trên đại còn ba trên anh bảo tụ bảy chỉ có họ đâu chỉ lô có đòi mình chẳng bài tật lô tê xả na có đòi bởi kề còn ba chỉ dư nước kề vô nông rừng nước dư xuống nông kề thật tại cơ bao dương cư miền đó bắc miền là mua môi chấm nô say giang tê mà đòi cả lạ tê xả đi hơi bột đặt sàn áng tới đòi đáy bao nền này tới vòng vai tới trên cũng miền nè sắp tới rương bao para tê giang á nè mau thân đi rạp rồng chỉ tua chấm nô chỉ tua bụi bồng vùng tới câu lấy bị bẹ say nó cũng miền này có bột đặt bàn dây tê này bao dây tới rương bẹ say bị trái đại miền bị khâu môi bao màn chia có phần niệm a chi tạ bị khâu cả bà ông cùng nới lục ông đang cả toàn này cả toàn prea cả toàn prea hòa chỉ tại bị khâu nó cứ chỉ bị khâu đại ban tra đăng chia prea để dạy mình thấy nó cả hàng một đò dù lùng phật bị phụ dừa đừng tiệt phật bị phạm phòn đừng tiệt ôi rồi bà sang khai cho nam tiệt nó hai bị khâu chỉ tại nó đại bà phật ban chia co than lục chia prea để dạy mình thấy nó cả hàng một bị khâu thằng lại tạm môi nâng cốt bùng miên máu nó bẻ lại đừng tiệt bùng miên này bà ban dây bờ đường tháng miên tê và đa chỉ nẹt chặt chít
nẹt miền bòn chập chiết, prom chập chiết, say cho mau bên na say nâng ao chỉ tua nằm nang phụ ai nâng phụ tòa bị anh tới cứ ao nè nâng phụ miền này sao ta bảo prà thằng o bảo prà thế nông phụ phụ ở ban dây bơ rừng nông ơi rừng say nẹt bảo thần đi ra bơ rừng ấy nẹt bảo chấm nô say bảo nọ miền tỉ nè đào pel tỉ buồn à lấy à à chấm nói những sản phẩm ta nhôm vô nè chốc tới chốc cật thắng nên đi hơi chỉ tua on nằm nang ai sa sna ព្រះស្អាមត្រៃចាប់ជាតិពោដិស័កចាប់ជាតិអ្នកមានបនចាប់ជាតិចាប់ខ្មោចស្អីមកចម្លោះអីនឹងទៀតពាក់កណ្ដាលសាសនាឬលើសសាសនាឬប្រមាណប៉ុនពុំមានទេពុំមានទេមានតែអ្នកទាំងអស់គ្នាក្នុងទៅចូលរួមរបស់គ្នាក្នុងទៅគោលការណ៍មានតែប៉ុណ្្នឹងឯងដល់ពេលចំណុចទី4និយាយព្រឹងការជួញដូរមុខលបរកស៊ីក្នុងពុទ្ធសាសនានឹងមានអត់ មានទេជួញដូរមុខលបក្នុងពុទ្ធសាសនានឹងមានទេលោករកស៊ីប្រកបអាជីពកសាងកសាងឲ្យយកចំណេញឲ្យនេះឲ្យនោះលក់ដូរបកើតយន់បកើតគាថាឃោសនាលក់អីយ៉ាងនេះក្នុងពុទ្ធសាសនាមានការជួញទេណាខ្ញុំសំបីតកាដូរនោះពិខុមឲ្យដូរផងព្រះអង្គឲ្យពិខុដោះដូរទេដូរដើម្បីយកចំណេញណាខ្ញុំប្រសិនបើពិខុដូរឲ្យខាតហើយនឹងដូរឲ្យស្មើព្រះអង្គឲ្យដូរឲ្យដូរនឹងដូរក្នុងន័យជាបោះសងទៀត អញ្ចឹងណាខ្ញុំដោក្នុងន័យជាបោះសងអាត្មាញ៉ៃពីយល់ស្ដាប់ឧទាហរណ៍ឧទាហរណ៍ថាអ្នកស្រុកគេប្រគេតដីវត្តពីរផ្លងមកផ្លងធ្វើវត្តហើយមកផ្លងទៀតហ្នឹងជាដីចំការបានបន្លែបានប្លុកផ្លែឈើប្រគេតលោកឧទាហរណ៍ចឹងចុះប៉ុន្តែមានន័យឆ្ងាយពេកវានៅឯណានោះគ្មានណាទៅមើលថែវាអញ្ចឹងទេមានដីអ្នកស្រុកម្ដុំហ្នឹងគេនៅគេវត្តហ្នឹងហើយគេហ្នឹង គេយល់ការគេឃើញថាលោកនោះវាពិបាកក្នុងការមើលថែចំការក៏មានចេតនាក្នុងការដោះដូរមួយលោកដល់ពេលលោកប្រជុំគ្នាទៅឃើញថាយើងវាមិនខាតបងស្អីទេយើងមិនយកចំណេញស្អីទេការដោះដូរបែបហ្នឹងក៏វាបានប្រយោជន៍កុហកហ្នឹងគេប្រគេនសងខ្លះដែរឲ្យយើងមានប្រៀបជាងអីចឹងណាតែគេប្រគេនទេក៏ព្រមព្រៀងគ្នាតាមន័យបោះសងហ្នឹងទៅធ្វើការដោះដូរទៅដោះផ្លងតាមសូរិយោដីតាមអីអីនោះទៅតាមវិធីបោះរាត់ហ្នឹងទៅផ្លងគេទៅផ្លងយើងផ្លងយើងមកផ្លង
bẹp nâng của mấy chị cá kê nhầm lại y tế này nhóm còn tay bà sân ba lô ao na chân chỉ một là bò rộng xì nhóm ạ châu lên chơi máu nạp cả cam vị thị bò nạ cam vị thị rộng xì dâu chân lên phí nạ sọc tê sna rộng xì lô trai tập tê đạm bay một là bò lô cam vị thị bò trai tập kênh lôi bọn này trai tập kênh lôi bản này bà tê sna lô là bay bà năng trai tập kênh lôi bản này anh nó chỉ cao bà coi vì chìa một là bò hóa nhóm vô lọt tam bà tư rừng nhóm này môn lô tư nóng á bọn tôi nhóm một phần kênh bà trái vì chìa rừng bò nhóm thế còn bà thả á vị đàm lôi lô mình bạch rô pro lôi tế pro sau mày muốn kia mình đang chạy lôi phong mà đó sau mày sau tháng ngày nâng lục bà mình chạy lôi tế về bà ba rùm cá tế chỉ xây lục nơi cron rồi dẫn đó hãy kết khơi thành chân thế có bà kênh bà chạy lục từ đạp bấy chùm nốt bài tận nôm chùm này để nhóm gần át ra bà kênh ngày cao về bà kênh lôi bằng tất rùa bà nhóm miền chân chân cận chân bà kênh bên bên chìa cầm hò thì ở rừng cá bà kênh nông lục mà đâu xì xây thì bắt bà nhóm miền cầm đất thắng ta thò mà đa nên bôn lục máu tơ tập bà kênh lôi hãy bộ bòn chết thật đạp bà nè lục tê sná tơ tập bà kênh bà này hãy bôn lục lập bày nhắn tơ tập bà kênh bà này cam vị thê chung hình bà nắng tơ đạp bà này bà này bà này bà này đại nhóm miền ca bằng quà bì khăn ông chất màu chắn đại xa tầng vơ bà lục chắn khâu hai hãy lục ông nà môi tơ bà kóp này nhóm mà bà chạy bốn bà chạy bốn tơ đạp chê nà lục tê sná tơ bà kênh bà này anh đi khá sợi anh đi khá sợi khá sợi khá sợi thơ thơ là hô đó nè sọc cao cát miền rom tha trư tại miền cát đại bảy nắng nắng chỉ một là bò bảy nó huyền không bồ tát na thế nhưng miền tây lục đại đầu xây bảy nó cứ bồ tát hàm hà chảo à cà đầu xây cho nên pin đã rộng chỉ hà chảo bồ miền cà đầu xây thế này nhung nhung sao bảy toàn là phần bao nhiêu chia thala trong bậc kênh lục đại luôn ai thế a cùng đăng thơ mai thế tổ bậc kênh rộp liền đó lá cùng đăng phật tổ thả mạnh phù nhiêu bậc kênh luôn ai ta tổ bầu lôi pe đăng tục ai na ó có bậc kênh lục đạo bơn đó là từ ủ thọ chẳng tụi mày lột chạy đọp cho nam có mà đang tự chào lột thay lột đâu gì mấy bao nhiêu bậc kiến lột mà thôi không bắt mà sao nó lột thơ từng vơ na mỗi ao nhôm miền rom cà cà bằng cọp nông chất hạt trâu tận chắc là bàn xòm trâu tận chắc là bàn tọp thằng cho mỗi lột cà ủ anh ta tẹt tàu mày lột trâu tận chắc là bàn nó chỉ cà đâu gì hơn nhôm đã thông đã ni đã nô đã mua đã pha rồi kia xong bàn nó không còn được nắp của miền tây
chẳng ba mình bên ba bộ Phật pháp biến ta chỉ từ vừa bỏ nào chẳng chỉ từ vừa bỏ bậc cũ mình chỉ từ vừa bỏ sóng chỉ từ vừa bỏ bậc cũ chôn cả cha non một cái chẳng à đã bận từ bậc cọp ô gì bị mà hao bởi tam tật lô mình bỏ man đấy cha có trẻ tranh cầm đất à của cả cọ rồi nơi toàn là cha cọ tham ăn để dùng cọt liền cọt xây đâu phải cọt càng càng nghề vót có là viêm trong đấy bậc cọp mà đâu chấm bụng gì bị bậc cọp đã sọc là rốt chảo bỏ hả nè à rốt chào vợ khai bón nó bị khát mà giáng khát là trong tham ban tẹo tàu mình lúc lên đạp thôi còn là khơi vót ra vô rồi ngày cái ta lô mình dây đâu bóng đâu phải lô mình dây đó có bạn càng dây thoa đạp vào đây sọp ngày nó công tâm miên bộ phòn nâng chân tế nâng á còn bàn dây nè khá nâng bờ tạ ọt miên à bộ phòn nâng tiết trăm ai tê sân à tam rung bón nâng bàn dây tế nâng miên ai trên dây tế của bạn dây thế này hay là ngày nào bàn tê sân à tế trăm miên mà đồ ngọt bàn tê sân à mà đòn miệng quỳ bò nẹt sọc hay nẹt sọc chạm ngọc mà tê sna prap quạt bởi giống như thế vì bà bạn chẳng là nẹt sọc chạm đà rốt chào bò đời ra đường chẳng đài nhôm đã đăng thay chấm lôi nong ca rốc si kê chấm nâng sĩ nong sát nó cũng miên này cũng miên này nong phụ sát ná nó cũng miên chấm lôi bạp đăng tên này nhôm vì chưa từng vừa bò bồ cô lấy vào đây từng vừa bồ cô vì chả ăn tới lâu thôi nẹt sọc vô thật sòng phụ sát ná cứ chắc ạ sòng mai cứ chắc mẹ này mình bèn chẳng ai cứ lộn là ngay rương bà cha là ngay mình mềm bộ phận bằng riêng chẳng hạn ca chui đâu không phụ đặc sản đấy cùng miền tây này nhôm ca chui đâu cùng miền tây rồi là vậy vậy để nhôm bạc cô thì ao lúa cái lúa thì nhôm prom đợi chặt hỏi nhôm miền mua là hai bao nhôm trầm trầm bà sân đi mua là hai đồng mình trầm trầm tiết ô tô hoa của họ tháng nhôm đại dương cái cá than su ô tô nè bạc kiện lôi chán cá than su po bạc kiện lôi tách cá than su tiếp ô tô tàn chẳng mà bị mua là hai đất ban thì bạc kiện lôi bà tụi bây nhôm ao của vận mấy nó vận tay mua là hai nó chỉ mua lại của họ chỉ mua hai đá thôi ao bột ai để gì bàn tha chỉ mua hai đá nọ mọi kế nó ao lôi tiền mình xòm xòp bờ sân thì cái bàn đằng rừng bất kỳ mình bất kỳ thì chẳng á mau bất kỳ nó vừa đằng mau bất kỳ nó vừa về du lịch hạ lục ao nước ca son này già cho cách son này già đôi chân tinh thần lên chẳng á nhiều mày đã phần này thôi nước bàn phần này chẳng mau bất kỳ du lịch chẳng các bạn cái ao nữa thả ao thì chứ bật cồn lôi nữa bạn nó có vùng miền tiền ta bởi nhóm ao đã chặt bao nhóm đoàn đất đòi ca vô khơi nam mỗi đại lục huyện ban thôi ấy nó ca bằng cọp thế nhóm ao luôn nhóm và tôi bày rộp liền đô la cả đó mà ai có thua lục thế lục thật tôi cho ta trời tạm thỏa ta bởi chi diêm dây bẹp nam mỗi ao kê nó bởi cô là bỏ nâng mộc tiền để chặt bỏ kê bụng bán đằng vì khó bị trở nữa rồi tiền bằng bồ thế tiền ca bằng cọp tiền ca đã phân kiếp lời chất thế bụng biến thế nó bụng đất nàng nâng chấm nói thì buồn đó về tỷ phàm mà tham ăn để dây bờ rừng avata nhóm scolpe thà avata đấy avata nó cứ trong dây than nẹt chầm lòng nẹt chầm lòng sọc tục nẹt chầm lòng bờ lưng nẹt chầm lòng vinh nhiên chầm lòng bon chầm lòng bạp nẹt chầm lòng khăn nẹt đào tua chỉ sấy đài chỉ tua miền rụp miền riêng bật bật cọt mình phai mình prul thật nơ thề nơ chị a tì tệp chị say đại đại chị cầm pool hot cha âm pe chị bắp thò mà chết nông phu đất nà nông phu miền tây đấy nhom phu miền này a tì tệp a mặt tạ say tiền tuột thật thề mòm muôn bằng cao lộc sang lộc chị mê chị ba cái nơi bị lơ cái hot cha hai đồng phò nông phu đất nà nông phu miền tây nông tham trong bị chết tập năng thế phu đất nà phu ban chế bưng a tì tệp đi bộ ban dây bờ rừng avatar thế bộ ban dây bờ rừng thả nẹt na chỉ nẹt bằng cả lộ sang dạng mạch sọc tục bỏ nẹt tầng ọ nông tới ban thần nia rạp rồng nè nẹt chặt nẹt chạy bay mấy bùng miên thế nông phu thật nản hai bùng trừ tiền đại bộ phận mình dây mau bị vẹt trừ ban thì bảo mình dây nông vẹt miên chẳng thế nói chụp vô chẳng thử công chế thở non khnề từ đạp tạc keng chẳng cốt nô từ dây bờ rừng ena bắp bột nâng avatar ti bầm màn bắp to của tôi khi này bị môn dây bị dây chết cào im môn đằng đây dây dây bẹp đằng vừa chùm vừa dây nông bùn miến đấy cô ta say ta sát mà nông trong hơi chết ta non hơi tơ sạt đạp đây ta keng môi đây từ năm lơ đa bộ sợi tam à hôm mai dương cái bộ sợi phía xa mà bộ bọt dương chỉ bằng mùi chà mùi xiêm mùi ẩm chỉ bằng mùi chà bộ bọt sợi dương thấy nó cái miên nó có pì miên nó xa cái miên phía xa chỉ bằng lon sập hơi kì miễn dụ với chuyện mình tự sát tự kèng đài dây ôm màu bình dây na chụp kẹo lùi kê chân bây giờ lúc địa bàn trên na với tôi chỉ rương bay lọc bay lo vinh
hay quật tần đâu mà quan bậc cai thơ ta kén đang bên mà đu tham gia thì mà đu là bài bên con bây giờ chuột bài thơ chuột là bài non lại chuột được tạm miền na ham miền na pram thì non dây bắt na bắt này tới chẳng dây tam phương bậc bột nó chuyện môn cao sợi hơi rụng bậc bột nó chung một sợi sung ấy miền cô miền cầm bay miền xe miền tây na cơ thì hôm mai ai nâng ai na bậc bột na chế thả bắt na bắt này hay gì vì miền đã cầm chăm chui bắt đầu cầm nó cầm là nghi là ngờ hay nâng trầu trường mùi khi nâng chăm chui xe chui bắt đầu chui can trường chui sai nâng ban hôm mai dương tơ một hệ thống tơ à mà riêng mình sâu đây nè nhạc màn thả thả nó bồ đất thả nó bồ miền dây rương ổn nông tê bồ miền dây bồ rương sọc hôm mai dương bồ bột mộc miền áo vật ta thì tua nằm nàng xây mộc xây chín đẹp bồ màu mơ mơ bì lơ xây bạp nàng bồ miền ấy ổn miền ấy bộ phụt ong dương chiêm mà nô miền cha miền chư miền slam hơi có bệnh là biên tự bản hơi cả đầy ruộng nó đang biên tự ca chui với dồi chui prap prong chặt tục ta sna chặt tục ta sông boy sạt lô nó không prang prai nó cả nó vọt luôn được tam cô ca nó tự tập năng cột tì môn dây bường hại tì pin dây bường phò đại ca bị hại tì bén dây pin tầm nát đam tàu này hại phò tì bốn dây từ xa lực thực chất và thèm để cho bộ phụt dây bay khai thọ mà tê sanh à về khả năng dây bị đường tật sai lực thực chất nó thứ bảy này thứ chỉ bộ cô lo này nên chúng ta vẫn đơn này nên chúng ta chỉ bộ cô và xa tìm đập về tìm bốn năng dây lực thực chất đập về tìm ram dây tường bảy này khâu bảy này nom thằng này bảy này thưa ao viên trên đây tệ điều trên ta vẫn đang cốt này nhung tìm mỗi dây bị đường hại tìm pin dây bị đường phó tìm bảy dây bị đường đầm na đam tàu hại phó là thứ ca dạng mất tìm bốn dây bị lực thực chất cho một đôi đào phải trớ đầu tiên bị thì pram dây bắt tua bị cả đạp lại khó tập bắt đầu cột pram nó ạ và bốn dây tới đường pram đang tên này nhầm mà thằng sợ bao nhiêu giá tiền thì mỗi ở vây group giang cả trên bị hại đi anh đi mò pin dây anh đi mò pin dây anh đi cho pin dây mồi từ đầu tiên thì pin dây bị pol bài đấy mò pin này pol bài đấy mò pin này pol bài đấy mò pin dây đầu tiên thì bay dây bị cả thưa cả cho ron vào viên với thưa cả giang mạch nè hại đang pol với thưa cả giang mạch sắc xa bị lại nâng đọc về tỷ 4 dây bị ca lực tật chất chùm rôn đâm cao tật xa gọp trâu ở đà phần trấu tỷ bán dây bật tốt dây này nòm dây đặt ca sẽ đầy bật tốt dây tươn đặt mà đầy nó cả đà phần có ta pram nâng cốt ta pram nâng cốt nâng nhầm ta để dây phát bị lại nâng mến bị bà đây nhôm là mộp chạp bán này bà nâng thà má mình chọn dây mùi để con nó sna dây rừng sỏi chặt thì nói sna dây rừng tu tiên thì sna dây ở rừng xây à cùng kia tha thì sna dây rừng ba là mây trôn thì sna dây rừng mau pri ở trên chó bể dây chẳng mong thôi dây thằng pram đúng không bởi nhôm na chơi sạp bàn tay chẳng phải gì ở miền tây trung ngon đúng rừng ở năng tiền đấy và năng tự cho sản phẩm cá lại bò thà má cá dây lúc này là lấy sầu sầu nhôm tịch của bạn sau này già thay ơi xua nó nhóm ai xua bây giờ nâng bàn này nhóm xua sao thầm mây xua sao thầm mây tôi ta cầm mình xua bây giờ nâng bàn bàn trả lời bàn còn ná thay bằng cung đi cung cho chất đi cung này dây bì dân cung trả đi cung ai bằng mặt hẹt phò ở cỡ đại miên khăn nông dân cung khám ai sắp tháng ngày nhóm dùm này dụ bò lấy nó trả lời dùm nô đấy nhóm dụ bò bò nhóm mấy nhôm ai số nọ bàn nhôm xua pì pè là ở tại tham gom về bên đây ta chơi group nô này nô là chơi tôm peang sòng rồi xay nướng tôm peang tôm rạp kê sò nướng tôm peang soi tại tôm peang tôm ngò nướng tôm peang mùi na đại lo đấy con tham á thấy được bạch nhôm trời xuống ấy nhôm trời xuống được tôm peang soi mùi na lo đấy con ha tôm peang soi miếng đấy lo bởi nhôm tha soi mới biết lo piang snong rư sai tom piang slo khmai jeung sob thngai nang ke bngam yuv chon na tom piang slo ni tom piang ru nau ntae ndong tae ndong tam ta ke no chom ho tom piang slo da pe ta piang soy ni ve man chuoy sangkum man ay ve tu bom phlaing tiet da pe ta piang snong rư sai yuv mien 1 mien 2 tou tiep pe chuoy chet man te taich pe nyom ko lobot khmai dai mien chet snaha chet nang mien dai man men ot te nyom vithi nong ka chuoy chet nang mien dai còn tại vì nơi tạch bê nè à tròn tạch bê nhá vì bà bạn tròn bánh hát tròn rừng thật tạch bê như ngay
đó về những đọt sợi bẹp nà tới đọt sợi tha nhôm chỉ po rót mà nẹt đáy mình chẳng bài tập bằng nà thế miền rừng cuồn dây rừng chiết rừng đại tẹt tàu cầm nứt smart đầy rừng đại chiết đầm đọt sợi bỏ chiết lúc chơi game chơi cặp cái cặp anh phải bà nhôm mình chơi dễ sót còn dây tương cồn cồn ở miền smart đầy đấy à cà để dây tương ở miền smart đầy nó mình chẳng bài tập chơi chơi đơn với chơi cái lô nhôm tháng để cồn nó nhôm cả nàng ngất chấn để mình đặt đọt sợi rừng chiết tam vào lò nà đấy có thể dễ mê những việc chập đàm chạy cực chiến đạt tường về thà sau đây về rụng lực về anh ấy càng dễ đạt smart đấy hỏi nó có bàn phần nặng đấy đừng chìm rụ chả nó bởi nhôm hỏi cả hay bận mọt tư dân hỏi cả hay bận mọt tư dân nhôm sử máy đi chứ xin non nhôm rụ phần nặng nó cho con chạy bởi nhôm rụ phần màn thì mỗi thôn thiên lợi phản đấy chạy thật tạch chìm luôn mà nốt chạy thật chạy nhôm mà nè ái sài mà hạch tà cà mai chạy nhau chạp đầy cù nơi cho mùi và đấy ưu thọ bàn sài pi cho đó về cầu nhôm buồn nè ta với chạy bàn vào màn chấm non nhôm ca nghĩa prạ khai ô thom pi rồi nó chấm non cồn prạ khai vào màn hay cồn buồn prạ nè vừa rùa mệnh anh vì nè vào đây vừa buồn rầu xì là ngày dụ trồ sai tự bàn tiền nơi cho cồn buồn prạ nè về rầu xì chẳng mệnh bao nhôm mình riệp chân cùng ai cồn trái bao nhôm thế nhôm sầm mai bật đây mưa thì thế cồn trái bao nhôm mà rùa nơi ba mình gần che hai dúa nên đang chân này tập pi đang cột sau tháng ấy không ai dưng phải chân nắng đầy xa ấy đầy xa dưng tốn đi mình bèn phải chân đầy xa tục chặt chân thà lo thế chân nắng mà lo thế vừa rồi đây thà bà thà bà mùi đi vay ai nhà mùi nè à mà khang nó vay ai bao sọ đặc biệt mà khang tiền nắng vừa mà lo đằng ai nhé bàn tay vừa còn một trời cho mùi nè đẹp là nó vừa à mà khang tiếp vừa thông gì ngà mùi nè à mùi đi vừa khâu chơi vì thợ ba tại ai à mà khang tiền nó còn bên lo ai là nó còn khâu được nè vẫn là bên anh thì tao ông về tới à anh ở bây giờ thì việc là tới việc sọp và mùi nụ đá là bây giờ còn ba bừng bừng về nó chui cầm riềm bằng hàng tiền dân thì mai giờ nó ở bên lưng nâng thế mai giờ nó nông nghệ từ này có dạp nghệ từ nó có dạp này rồi mai xa thế rồi mai cùng với điện này dùng nó vừa dẫn bay xe cục ở rộp tăng bị nông máu nè vừa dẫn chập ở rộp ở chuộp tăng bị nông máu đặt dương công chưa đạp dây nó mệt mấy đây là về plot thiệt máu dạng máu thẹt hai rừng plot thiệt nó sạc máy dương bọc cối biết nai sạch miền cái sạch bờ rang mũi kinh dây thắt sạch dương bọc cái nó cá dấu chân đã sọc cột hiền thì dây đào tháp tê máy cứ chỉ có thể bọc cột cột dọc bàn tầng trop dọc bàn tầng tập chậm ở chuyên ở sạch đàm cột dây dạng ở bờ tê có thai dạng trời ta là về dạng cái này mà bờ tê sạch ta cột chẳng ngon là bây giờ all the time có thể bỏ một đồ mà nè hơi biến mùi chạm chui rồi nhảy khó khó nố là tập hồ cho nói mai dừng đòn đạp nó nên tăng cùi sợi vì tao cha cha sớm mai dừng cùng riêng này vô mới mai dừng bớt sân nè sớm mai nông rượn xa cùng mà toàn là với nặng tơ nà thế nặng đo nà thế lơ sang gặp bùa phong còn top của miền bên liên dân ho của miền rong chạc nong sọc cho ron xe và cam và lật tập cam và bà thoa có rương rương không ai đã chết của chán và tôi thoa bây nê kê tựa skol hay rộp châu lòng bình tập bên đây ọt bởi cô viết sản ai mà rụp mà nè chuyên chuyên chú nam sẽ đang pra ca sẽ lành tạm dạng đó bây mùi những cái xì khô bạch tớ ủ thô nó mùi những cái xì khô bạch tớ ai nó có xì khô sma cái này tớ dường khô chứ đó mà ta dường bởi cô loại khô mùi đó bây khô mùi những cái xì khô bàn tớ plọt sản niên tớ ấy dần tớ vì sma dư nó ọt khô đại tớ chẳng ngọt này chẳng tới bán một thời đó là người riêng chặt tục thả cơ đoạn bà chiến số máy muốn định tạch mày mình ọt cồn số máy đấy số máy nó số máy cơ đoạn bà chiến này nhóm bữa tôi bay nhôm mà rong tục ai ai vô thì thua làm pi dừng cùng chẳng có phải nhôm nhôm thừa cả bẹp thiệp số máy rót campuchia số máy thì chiến là chạm campuchia đang chìm chìm muốn số máy rót campuchia bẹp thiệp chìm muốn số máy sa thiên nã rót bẹp thiệp chìm muốn số máy dừng cùng mới được này nhôm bẹp thiệp chìm máy chìm muốn nâng à nà đi cùng đi dùng bà răng ọt chiêng cái đấy à lời đấy đi đi còn bà chiêng phong này bởi bởi giờ đã tới này mình dây trở thành dây cắn chướng này bởi dùng bệnh thiếp này nhóm bệnh thiếp cho mùi xe khai cả hôm bệnh thiếp cho mùi xe máy xa thiên nạ rọt bệnh thiếp cho mùi xe máy môn bà răng mình thỏa mà đà tê rọc dường đồng
tẹt tẹt nó đời xa xe và internet mà sao lo nhom rồi một cái mobile khang nhom để ta khang thoát đa rồi rồi nè 3G ở biên bản 4G trầm 8 bộ mà nơi chôn nó bót về một sợi bàn lo xe và nhóm ai xua nó bạn á xua à pi về thiên nó bọt mình á hàng lớn á nhóm nó xua biển nát tài đi chờ chờ nó nhóm em thua si dùm rơ nè này dây bờ đường Anatta nó cứ bộ nè tra đang bàn bàn xóm khu anh dây bộ gần là lùng dây lùng chân chân vì sập heo vẽ nhầm dù bây giờ sập heo vẽ đây trong dây thả lùng này dây bị ná sập heo vẽ bàn lúc bàn bò trời mỏng nhưng bờ tụ bây dây bờ đường Anatta năng dây bờ đường cạp cùng bày dây bờ đường ở thật nơi trong cả bóng cọp bên chia phần mềm nó bàn tay này dây đau cầm nít thế này dây đời ca lây khu cực nhắn này dây đời này bà đánh giặt này dây đời này phê vấn đề này dây đời này cho bao bạc nè chẳng hạn nè vì ông dây chân bị dập hề vẹ thì phụ nè trả đăng bản dây chân bị dập hề vẹ chẳng mơ miền phê cao cao tiết này nhóm trong máu thamà mình dây thư rừng nó vừa bảo bạc bình dụng hỏi gồ si châm rừng mù hai đập vấy ban chìa bật bốt bật đầy nằm phiến đòi xa tái miến mìa ấy chứ mê a rát tà nìa nhóm ta xe a rát tà nìa chứ a rát thẹ nìa bởi ta xe ít bởi lấy nè o đà xa a mô rô thơ nô xa a rát tà nìa cái an chẳng a rát tà nìa rồi bây giờ an a rát tà nìa đâu và ta tạm bất bí xa bởi lấy a rát tà nô a rát tà nà a rát tà nìa nhóm cũng ta xe a rô to a rát tà nà chứ a xa sẽ đạp lục bộ sai phía xa xa bọn hạ sinh hải độ chế nương nương tạm phật tên dễ tê để nhôm dạy phải dồn nhôm để cho bạn chỉ su hỏi bọn mình men là đất mình men vậy là tiền pro ca sông bỏ mía đây bàn tay vì chạy đòn sọp cho mũi mía sông đầm na chỉ bớt bọc một bốt đó nè vừa tới ở không nó trăm pai sắp nung ngày hai bọn bạn đằng môn cả đằng môn đằng môn chẳng bao nhiêu đằng môn ô thọ nhóm chỉ cả ô thọ mùi ô thọ thật đội nhóm chia group bed doctor mùi chia doctor này bed phong chỉ nhận vật chia xả mùi đo của cai trên kê lừa lộ nhóm sắc xa phanh vô ban si chùm rờ âm pi riêng cái nè nhóm sắc xa pi riêng cái bọc luôn ai mơ pi chân mơ pi chia mơ pi sai mơ pi sai mơ pi cao thì cả tới nhóm ai vua tông bàn nhóm ai cầm lọt bàn thả riêng cái bỏ thầm mà anh đứng ai chỉ rồi nợ bàn trăm bộ màn chỉ mập hơi chăn tiền trăm chăn năm bị tự đo đặt đi trăm chăn năm cái loại bẹp đi trăm chăn năm cái loại bẹp đi đo mập hơi chăn năm tiết thầm mà anh tự sạp bài thầy mùi thầy pin nó cứ sạp bài nhóm ai vô là đập vô là đằng rương một nhóm vô là đằng rương một pop pop của chàng hai ông tha chia cầm pole vật chỉ xa các bạn cầm pool doctor của bạn cầm pool tê và đa cầm pool prom của bạn bọn đăng tha riêng cái bọn bọn nó và tam với phía bờ khăn bọn bọn nó trở về đây nó biến là dụ trăm phải sập cụt nơi ngày thì bà mang đo bên nó đua pro đo chung ngữ ấy đăng rương nên hai mình bé đăng tập bè lâu nó thích đăng thì bà tăng thì bà bột bằng đêm thì bằng co phạm lè của cả bọn cả toàn chung đốt bà bột thì bằng co nó bà bột thì bằng co chia co thà này nó bàn tra chia bà bột bằng đêm xa mà nạ cổ đóm và trốn bài tập chân nằm tăng cái đồng bóng này mà đo bê khuôn ai trả đăng gỗ đằng này thả mà nhân dụ trong bài tập sập đo bê lên chóng á bê đẹp ổng đã dụ xong kha tháng nước xoal bê khai tiên tật thà cốt nâng và đẹp nập biên hỏi nâng cứ bỏ ổng để dây tam ca bật mê nó ở đó tên đi bỏ ổng dụ hỏi bỏ ổng ai bỏ đẹp nập biên bỏ ổng ai bỏ đẹp nập biên bỏ ổng prom dù mối có môn bỏ đẹp nập biên bấy na ai nhà đất thần đi anh ấy đang ra anh phải đến nó biến sai có một ai đây pro cái nó bị mất rồi lút sai thế nhiều lần nhôm nhôm tam toàn đấy
ô thọ tháp bậc bồ tát đằng phlem coi cầm cô bố pháp mê châu tư ratani à ấy chẳng anh bệ nó biến tam anh thơ mày giống mê sầm lạp luôn à có ô chỉ bồ tát thơ chẳng từ thơ mày riêng cái đuột bồ tát nữa đấy bao từ tuổi bên nó có ắt rồi mà giang về mà xong từ tuổi bóng bồ tát đang làm bài sầm này thọ mà ratani bệ nó biến là mày bảo tụ bay prom từ tuổi có mình ai thời cái năng đuột này bồ tát nói bảo với mình ai từ đuột bên đồng này đào bên giang mía ra tận đây mà đong hay mà đong tiếp mà đong hay mà đong tiếp bảm an cái đong nó bẩm pel bẩm bay đong nào mía nó đào pel là chọn bằng hào cái cào nó sau đã bay khai tiết bọn đăng thà bay khai tiết đào pel lại đào pel mía mà ra tận đây pel nó tụt bằng am ấy thì mía ta thà cốt prom tụt tua ra tận đây bọn này ai thà chắc nhóc thà chắc phần xưa bọn ông đây là pel đòi này thom chuyện bao lùn ấy rồi tam mía tam thom chuyện cầm nọ để tê này nhung ô thôi để dùng ở chợ kiêng ấy nó chợ kiêng ta lột mang pin đọp đầu bề miền mà kháng cái mà xong mà dùng vật lột đầu bề dùng vật lột đây vật lột ấy ở đây vật lột đây vật lột đây vật lột đây đầu bề mau mà đọp là cái mà xong mà na tiện vật lột đây đầu bề dùng đằng tháo sau toàn tiện tiện cả là mau thì lột mấy đi cả là mau cả đó dùng đằng vật lột này tam này ai tam bơ đập bên thì ta lột bên đông thế nhầm chưa lột viên trong ta đã bây giờ mơ tăng bỏ ngoài bỏ mình cua nà chào nhầm cả nà so thầy thấy từ sạch đạp mía bởi bỏ chúm nè mía tình tích cùng ta mà mía nâng chân rây nâng thấy nơi to dù định máu miền giấy nè về tên chẳng với nhận ồ bởi vì nóng đạc là từ khăn bà non bà non này bà non thợ đó sao ta bán thầy bán từ mà ra tên bỏ ông một nâng bà hai với tên chồng thầy bởi tôi bây bà non ra tên bỏ ông cái đó bỏ ông mà nơi lưu phí nông thế mình ai bằng chia riêng cài năng bán thế bởi ông mình chia riêng cài năng bán bởi ông mình bà thế bởi ông mình nông thế bởi ông từ cường chạy bà đây vì ông dân thế bởi ta hai đại vì sọp khả nếp bạch nó vì thơ dân cực khâu thần ông bởi ông nó có mình ra tên nia mê nó mà ra tên nia hãy bởi ông có bởi ông tiện mơ tướng xì xong vạ khả nếp đó là nhung dù lệ hai ca đại bảo ông dây tục tháng bà sân chỉ non ra tận địa tha cốt nó tha cốt tròn nở bà sân bà nó chạm phải toàn phía xa nữa bà sân bà tha cốt nó trời cao thì nở lơ bị bài sập nó có bàn đây hai bảo ông dây thả bố cô bộ na chấm ra nợ thị bà tặng bốn nhớ nghe cho ngoài miền này dụ lơ bên nâng cổ bàn này a tròn cái lái nó dây vậy dây thả bà sân bà chừng kiêng nữa nè na tất cả che to thế chặt bền tới bị to thì đâu vậy như chẳng ta chỉ kiêng tất cả lốt màu bình đọc tam phân tất cả là màu thế ban para bằng ấy thì cả là màu thế nhom tơ bật lốt đây vì tơ được lốt màu bình đọc luôn vậy thì và ta như chẳng hai cậu bạn gì thì thập phần ba đó chặt bền to tiết anh nơi đòn màu mùi dục pro phần ba nè na ban chặt bền to tiết nơi màu mùi dục và ta chỉ kiêng nó bỏ chặt bền cái và bổn viên nơi tam bản năng thế bản là ông dạy thập phần ba đó phần ba khâu bị đơn ai nơi lơ bị đơn phần ba không phải là riêng cái bảo ông mình chẳng thế ông ai lơ bị đơn vậy chẳng thế đấy nhung chạm toàn đó đã về ai nơi từ tàu chân ơi mình của đặt tiền bảo ngoài bảo mình của tam bảy tam miền trong bảo ngoài bảo thợ đập bảy một tầng mô mình sẽ đạp bảy non sẽ đạp miếng miếng đất nè sau này này đây bắt đầu bảy non là chỉ có ông ta tờ trình chẳng ngọt tới này nhóm còn nát ngọt thả về để dương sắp bình nhiên này rồi lột tới tờ nà bình mà rứ lùm chá muốn để gì thả về đá mà nút ấy chứ về đá mà nút cứ bình nhiên rồi lốt nó sạp sâu ở miền nà tề ba mần tờ ná ta chỉ ở vầy mùi đây từ căn rụ được thàn sùa nhông nhô là cho lo mà chẳng hắn ạ nhô là cho lo mẹn tên chất bỏ nhô mà nhưng mà thầm ăn dây bình nhiên dây chất là lắc đồ bị thảo bình nhiên mà dây bị thả chất ná chất bỏ nhô mà đừng lư đừng lư rõ ngay nè đồ bị thảo bình nhiên mà dây được chất à chất đây nè nhô vì chiên niềm mà thò ôm ái chặt bán mờ khơi vì sao đói rụp thua bàn con tái chưa bỏ miền bật chỉ thò mà chuyện miền bật thò mà chuyện đây chúng tham miền bật nữa pro miền lẽ cả nạn xâm lạp thằng cò miền cà bài pro miền cà bài thế lấy miền cà cả lẽ cả nạn tàng bay nữa
chỉ kêu sầm co tha vay nam miền ở vay nam miền anh na đại miền cà phê ruột cà cà thế năng cà ruột từ vĩnh an tận ngon ao chung thả miền chặt này bờ tôi bay chậm bàn bơm khơi người ta bàn tay mình bạ để sai thảo miền cứ miền ruột với chè phải ta nhưng khơi chậm bao nhiêu phải đây khơi cà khơi ruột khơi đằng khơi bát đây nó mình miền lẽ cả nã năng đại kêu sầm co ta chặt với miền vĩnh nhiên miền bật bật cốt bàn tay cùng ai nơi ai cao ai cà ai bàn thế niệm mà thiện năng từ ở sải nơi ruột mà thiện rốt bật thiết này bọt niềm mà thiết cọt bàn chỉ cài đài và tôi bây việc cùng khuyên chẳng cả đòi độ thằng niềm mà thiết chính vì khó to đầm nào bỏ với và tự đủ được mình những cái bao nhiêu mà không phải chọc bài và chọc tất này vì chết ở chân này tôi chỉ ấy đọc sọ đọc và chọc đọc ấy rùa nơi to tầm một tiếng to tầm châu vinh to tầm miền chất năng nông ạ bạn vì tới mục độ ta chất chính ủ thó nặng độ ta chất chính anh cứ đùa này ấp đá đẹp bộ này dẫn để dây ban tha tăng pi cường nâng trời ở sài khnề từ màu prasya mùi na cùng bàn tề sâm nô so tha cho nẹt sáp miền này thầm nẹt sáp cứ cài bị bạt ở chỗ bờ cài bị bạt so tha mùi nâng nơi bàn này cài nâng soi hàm bao rồi lấy o rụp bờ thiệt bài thề từ lấy miền sập hiệp sam bờ tia đội môn ta với nhiên là sài sài là sài từ nhom ấp miền ấy là sài từ nhom rồi về nhiên á đại môn đường rồi lột tới từ miền bị bạt phơi cài dần ô thọ ta kỳ sầm lạp kỳ bành vì bạt bọt phơi cài rồi ta sầm tới tam thọ mà chết mà nô cha cài nó có bị tục đại đòn pê với lừa tới chiêm bị stia với cật trại giống tới bị đồn về miền pành hà tới bị đặt cho ron bảo về tới chợ lột bạt tới hay số thằng lột hay tên na tiền nhôm vô bị thằng lột đây à lột ở miền tên na à vậy đại hà thằng lột thọ miền hay lầy miền cả thằng lột anh na đại thọ miền hay tơ gì lầy miền cả thằng lột rồi lốt men lấp ấy nè men lấp hay là ông với đôi giang mũi chắc hay là ông với giang ấy men chăng là chăng là với đôi rồi thợ đôi bùa sọ trên vì mũi từ mũi ăn men mấy hai rồi lốt đấy bị tha rồi lốt cứ ở quay để thợ tại miền hơi lên miền hai thà rồi lốt đập về giang sầm đô so tha ta với nhiên rồi lốt tới na nó tới ở sầm đô ở tới cái cô với nhiên ở tới na vì rồi lốt cứ rồi lốt một ngày bắt đầu so tha ba với nhiên rồi lốt hơi lốt hay so tha là rượu prai nó giang mạch về nhà rừng là rượu prai nó giang mạch về đây tam bất đắc nô bái này nhôm chia sẻ than ti cẩm nà sạt mùi thay đại đổi lại nô bái cứ chia phô mà than cứ chia phô cứ chia cẩm nà cứ chia đại đầy cứ chia sừng cô mùi đại đổi lại âm pi cẩm nà sạt mà nô đôi cẩm nà cố khâu pi cẩm nà mà nô cai chma bạ say bạ sa sạt tật sạt đấy cứ chia cẩm nà sạt mùi đổi lại khâu pi mà nô nô còn nói chia cẩm nà sạt mùi đổi lại khâu pi sạt mà nô bạn số hạt ấy bao vị trí cẩm nang sạch đời lại mình tẹt tàu dương sọ đời lại nó cứ bị xé nhá nó cài tham mây rụp tham mây chật tham mây phô mà than tham mây vây vây của tham mây bạn số hạt đấy bạn chụp được sna dương dây bờ đường sạp cá dây bờ đường sạp cá nông tây bao vị tham mây chẳng pro a tăng oan đúng á miền là nơi chỉ hạt bị tha chỉ hạt đấy nhóm ôp mài sạp à vây nã đây chỉ hạt nhôm công sao mai tha đôi chỉ cá đo lang này đào chờ và to này chẳng và to này là hô rồi tha công Obama đôi là lâu tận đại bị đánh cho tôi này chọc này chẳng rồi tha Obama đôi ấy đôi cho bạn con và tẹt cả la cái này tới chẳng ca sao mai nó rụp hết bạn nó khỏi à vậy nãy đây chỉ hai đấy à tham Obama sẽ làm ô thọ tha tham á che mê riêng mê lệ cần đặt vị trí à đã về nhôm tra ca sạc xa pi tham ái chẳng tham ái của dầu từ bây giờ lên làng được đa khiên ta sẽ bây giờ chẳng cụ vi hay na pi bụng pi buồn bụng pi bầm môi chẳng tới bây giờ mà sao vẫn tới cái lúc bạch thầy chẳng cái nào nhôm quỳ tóc nó rồi thay điện tam online như nơi nào nó prà khu cơ ba chỉ là bọc luôn ai prà sàn nhà chỉ là bọc prà khu cơ ba chỉ là bọc luôn ai prà chất chỉ là bọc luôn ai thì chỉ là bọc luôn ai đặt đời lại mình men các bà cứu mình men khu cứu mình men thì chị cứu thì bàn tay thom bàn tay này cần đất này rộp một môn này sàn nhà tham mấy nước bàn cá láng nơi tròn khu các bà đang thay giang cho cá láng nơi non nhôm nó thua tham mấy đây mình thọp cá tới chỉ cá thom mà chết cứ cá trong trăm pì bộ pì bì buồn này nó cầm đất tham mấy sàn nhà tham mấy bàn cá láng nơi non khu các bà bằng nhôm nó tiếng đại kêu nó mặt ban dâu sang nhà bọc kêu nó tự chặt vào châu tam vị thi nào mọi lời kia này dây ban thà ca chạy đằng bọc khôn sớ hết na
miền cừu chỉ hại còn ta quay quay đại miền non phía bay chạy bon robot con sân cứ thâm mây đại đời lại mình men chỉ à cha sợ lại à cha cơ cha ta chỉ cừu này cừu cả ba cừu sanh nhà cừu cầm nết cừu khu cừu đa khiên cừu các ba bao nhôm xây thì chị xây sanh sầm lên khu các ba xây tái sanh nhà nó ở đây về cả làng nó bao tụ bay về thâm mây về cả lồng khu các ba bao nhôm mất bàn tay về miền núi chỉ hạt a tròn cả lại nó kinh dây bị tầm nát đam tông nó rộp phải nó cứ dọc đài bọc cô thợ bạc thợ bon nè chật bạc chật bon chiều mà nó chạy nó đặt được lại slap tới sâu nà phụ cha thằng mà là lịch sol cái miền sol ấy mùi đặt được lại bàn tay miền anh đang chỉ hái và đệ soạn thị về nhiên đại cao thầm ấy nè cầm nào thầm ấy đại vật cá nó còn tại miền hai màu bị nọ à trong cái này nó Obama mới tiêu được thôi nhóm đốt phơi mà phân nổi nè nó nhóm đốt phơi mà phân nổi nè nó đốt tay nó đi à mây chơi mây play nơi này sao nó về tới chỉ kềm về tới chỉ khỏi khăm ấy khăm ấy slap chơi đây mình slap kềm mình slap khăm ấy nó à thò kềm thò khăm ấy à po khăm ấy po kềm nữa đây mình slap miếng slap tao slap tới chỉ miếng tao lơ slap chơi nè tiếng đại phơi một bàn màu phong bật lên nó đi ai này cloud ngọn này này bảo tôi bay cầm đai một màu nói bàn này bị kềm một bài ăn đồ đầy ấy kềm cloud sweat thầm ở chết mây đại bị cả làng kềm cloud sweat nữa vật tầm miền này thò nữa này thầm ở chết cloud sweat nữa chia được bọt mây đại miến tua phơi người nó chỉ hại nhung nhung này mình men đôi dương sầm mai tam rương phần lưng nó cứ bị ngọt với trên pro từ bị tơ chạy cao đó bởi cô mà nâng tới mẹ miền là nu tơ rồi tơ tiệt rồi tơ tiệt đừng kẹp lột chứ mình men bệnh đó này bởi nhôm cận chắc nhôm là cao sầm nua bài năng thắp bởi vinh nhiên ngọt tơ sâu lột chắc mấy cô miền là rụ phải hay tơ chắc hay tơ nở rụ ấy tơ nở rụ ấy này về tơ trên cao sầm mai chắc không hỏi cầm nát sạt nở rụ nó cứ chỉ cầm nát sạt đôi cố cầm nát bộ mà rất bơi cầm nát sạt bộ bạ xa và xây cầm nào sạch à tăng ngon nó vì miền mê ba bảo viên xóm chiêm xóm cung xóm thiệt xóm ấy bảo viên lắm bọn vì mình mến mâu tập đi bằng nông tầm mà giang thì vì miền bụ ba bụ bọn đại chi thông ở chiếc rồi bỏ sạch môn môn nước ban sàng là cục láng chỉ hát nó về miền về cứ chẳng ai nhỉ cứ chẳng ai và năng sản cho nhôm chia sải phong thoải mà họ lắng mình dây bàn thế đấy cười từng nuôi nhôm nơi mới tết bờ mưa tới cuộc lòi tiền về như ngày chạm biên phê cào tiền này nhôm cà lai lừa cào chạm nhôm xuống mà đòn tiền nó gần nặng phê đấy chúng ta ăn bò nhôm và năng sản cho